yaac guangc zuiz, ninh ziangh yaac daaih, weic maaih yie nyei maengc mbuo norm zoux fungx bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv maaih weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlopv siang-gu'nguaaz, hnamv haic ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac goux longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Liuz maaih hnoi yie hieh wuov ngaanc ziqc ndoh, zengv muoz yie borngz hingh mun nyei qaqv, dangh qiex mbuo zaangc. Yie ziouc duqv hingh jiex, yie buoqc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic weic Ziouv ziangh jienv. Tov zuiz yie mienh muoz yietc zungv oc, hnangv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Naaiv bun meih gorngv waac zipv fin-saeng, yie haiz mv nangc nzang, ih hnoi haiz mv nangc nzang, haiz mv nangc nzieqv. Oc, zauv yie oc, gorngv kaav yaac fin-saeng nyei, zauv yie fin-saeng oc, zauv yie i dauh oc. Duqv buangh meih mbuo korv-lienh haic gorngv kaav yiem jienv ganh norm deic-bung, dongh wuov mv gaengh horpc zuqc nyie nyei ziangh hoc caux horpc zuqc hitv jienv kuonx nyei ziangh hoc mv baac ninh hnamv haic mienh muoz, aapv jienv ninh ganh daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv nor, nor mbuo bieqc hnyouv gorngv kaav. Hnangv yiem Meiv Guoqv nor laeh, yiem haaix norm guoqv laeh? Mv zeiz yiem Meiv Guoqv oc, naaiv yiem naaiv ndau wuov, liuz heuc Finland Guoqv fai? Yiem naaiv Finland, yiem naaiv biauv-ngorh lorqc, yiem naaiv mbuo nyei baamh gen nyei biauv-ngorh guaix naaiv. Za'gengh naaiv nor, ih zanc laanh, ih zanc norm ziangh hoc naaiv ndau wuov, ih zanc naaiv taux biaa norm oc, naaiv taux biaa norm lungh ndorm zanc. Liuz naaiv juangv oc laah, ih zanc naaiv taux juqv aqv. Juqv oc. Bun mbuo mangc naaiv, juqv oc, juangv gorx. Juqv. Haih gorngv biaa norm aac, mba'hnoi cuotv daaih nor. O, mba'hnoi naaic buo norm cuotv daaih loh, laanh mangc maah wuov. Wuov mbuo heuc fong muonh fai heuc fong muonh njang wuov. Fong muonh nyei. Fong muonh. Buo norm ziangh hoc hnangv mba'hnoi cuotv nyei, mv baac mba'hnoi cuotv naaic cuotv, ziangh hnoi cuotv lorqc, mv baac hmuangx naaiv mv maaih mbu'ziex norm ziangh hoc weic zuqc lungh muonz naaic ndau wuov hnangv gorngv 10 norm lungh muonz oc, 10 norm lungh muonz nor mba'hnoi cuotv daaih ndortv nyei. Liuz nor aengx lungh ndorm nor buo norm se mba'hnoi cuotv daaih. Mba'hnoi ndaauv gorx, buonc njormh nor zuqc ganh mangc la'gaeng hnangv, mangc biauv hnangv. Se gorngv mangc mba'hnoi nor daic loh laah. Duqv bueix oc. Meih kungx mangc, gorngv kaeqv kungx mangc mba'hnoi ninh mv nzang. Yiem mbuo Taiv deic nor kungx mangc mba'hnoi naaiv nor, gengh mv gueix ninh deix laic laah. Liuz gorngv ov, naaiv nyanc lungh muonz hnaangx loh nor, liuz gorngv taux ziangh hoc buonc njormh nor, mv haiz daaih mba'hnoi zinh njang njang ndau guaax naaic, naaiv mingh buonc njormh duqv naaic. Ei hnangv jangx ninh mbuo gorngv nor, Finland deic-bung naaic dongh ninh mv maaih lungh muonz mv baac mv hmuangx nyei ziangh hoc, lauh ndaauv nyei mba'hnoi haaix zanc yietc cuotv ziux jienv nor fai gorngv kaeqv? Taux ih zanc mv norm haaix nor se mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc nor se maaih biaa norm ziangh hoc nor mba'hnoi ndortv hnangv. Se gorngv taux ndau wuov 10 hlaax fai 10 hlaax mingh taux mbuo nyei ndau wuov 12 hlaax ndaamv deix dorngx naaic ninh gorngv, o, gengh mba'hnoi mv haih ndortv nor ninh gorngv. Ndortv zemh-zemh njiec deix taux ndiev ndau wuov lamh ndortv aengx faaux daaih nyei naaic. Heuc wuov Meiv Guoqv Trump bun norm nuclear buonv ndortv mingh maah. Naaiv jangx taux da'goiv aqv. Yie nitv deix da'goiv yie lorqc, nitv mv baac yie yaac ganh yiem doix mv yiem biangh-ngorh, yiem biangh-ngorh hlang haic. Da'hnangv naaic nor da'goiv gorngv deix waac lorqc. Lauh jangx jienv dangh daux gaux weic deix da'goiv, da'goiv mv baac ndau wuov ninh mun, ninh buoz mun mv baac se longx deix aqv, se mun nyei, se kouv nyei oc. Yaac aengx caux ndau wuov, mbuo heuc ndau wuov ประกัน naaic mbuo maiv heuc nyungc, mbuo maiv heuc ประกันภัย wuov. Gunv fai oc. Mbuo ndortv nyaanh leiz ninh goux jienv mbuo wuov fin-saeng, ninh mbuo ndortv nyaanh bun ninh mbuo goux jienv mbuo, mbuo ndorpc cie fai mbuo zoux mun aqv. Mbuo mienh waac heuc beu seng. Beu seng, beu seng, beu seng, beu seng. Naaiv se caux jienv ninh mbuo nyei hungh jaa jauv zoux jienv deix sic nyei. Daux gaux weic deix, da'goiv naaic za'gengh ndorpc mun nyei, yaac mbungv nauv la'haaix, yaac aengx zuqc mingh paaix la'haaix, gorngv aengx zuqc zorqv hieqv borqv fai baav jienv nor, haiz kouv nyei lorqc. Daux gaux weic deix da'goiv oc. Liuz naaiv mienh muoz, yie ndau wuov hnangv daaih dorh liuz langv yie naaiv nyei oc. Daaih liuz langv heuc yie, yaac maaih mienh heuc yie camv nyei, mv haih zipv duqv oc, tov zuiz aqv. Maaih deix naaiv mbuo heuc phone naaiv laah, heuc phone zipv yie naaiv naaic, za'gengh ndortv nyaanh camv oc. Ndortv nyaanh camv oc. Naaiv duqv zipv zuov yie nzuonx Taiv deic mingh maaih heuc oc. A'hneiv oc, a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih a'hneiv gorqv-kaeqv fin-saeng caux jienv yie aengx nzuonx daaih buangh doic yie naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mienh muoz, zaux yie oc, zaux yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih dongh mbuo norm-norm oc. Yiem naaiv Taiv deic nyei se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc 6 norm ziangh hoc oc. Yiem Meiv Guoqv se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc. Siec norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv gapv jienv juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mienh muoz, mbuo aengx borqv jienv oc, yiem taux da'luoqc diuh ndiouh gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv liuz mbuo bieqc taux da'faam kang. Mbuo bieqc daaih dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv-louc, mbuo hnangv nor duqv zipv hnyungv. Maaih qangx mborqv deix nzaangc daaih oc, maaih qangx mborqv deix nzaangc daaih gorngv taux, o, naaiv norm hoqc dauh, naaiv norm ndiouh gengh hnangv nor njaaux taux yie nyei maengc fai yie nyei hmuangv doic fai nor, mborqv deix nzaangc, mborqv deix waac daaih jiu tong bun yie mbuo duqv haiz duqv buatc deix oc. Liuz laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh meih mbuo bieqc daaih yaac tengx jienv mangc, liuz tengx jienv chia sẻ. Mv dungx la'kuqv oc, tengx jienv chia sẻ, zatv fungx bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic. Mv gunv maaih deix mv zeiz jiu-baang doic, mv sienx Tin-Hungh wuov, dongh benx mbuo nyei doic, dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic mv baac muangx duqv nyei oc, zatv fungx bun ninh mbuo juangc jienv yietc zungv duqv juangc jienv mangc hoqc hiuv weic ceix mbuo hmuangv doic oc. Gorqv-kaeqv. Tengx jienv wuov fungx bun dongh ninh mbuo hnamv nyei deix, mbuo nyei haih nziaauc doic la'haic fai mbuo nyei, se gorngv maa mangc nor se fungx bun dorn sieqv fai, fungx la'haic fungx bun ninh mbuo muangx caux jienv. Weic zuqc gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv, naaiv zinh nyaanh nyei qaqv nor za'gengh henv nyei lorqc, mv baac se gorngv beiv taux Tin-Hungh nyei qaqv nor, zinh nyaanh qaqv faix mi'aqv. Zinh nyaanh qaqv mv zeiz henv jiex nyungc. Maaih mienh yiem naaiv ih daan norm guoqv, ih zanc naaiv benx da'nyeic norm guoqv dongh yie daaih taux ndau wuov da'yietv nor yie mingh taux ndau wuov Netherlands wuov, Netherlands norm guoqv, ndau wuov naaiv mingh naaic caangh laangh biei hnoi liuz naaiv, taux naaiv caangh laangh biaa hnoi. Se daaih mingh taux Netherlands nor za'gengh yie naaic gaax, mv buatc jiu-baang ni, ninh gorngv, o, norm Netherlands naaic, ninh gorngv, zinh ndaangc ninh mbuo sienx Ziouv henv nyei, maaih sienx Ziouv camv nyei. Yie naaic gaax norm deic-bung mbu'ziex hnyangx, ninh gorngv norm deic-bung naaic cin lengh hnyangx, norm deic-bung za'gengh gox haic. Liuz naaiv ninh gorngv, yie mv nangc buatc jiu-baang. Liuz yie naaic gaax ninh wuov jiu-baang yiem haaix nor, ninh gorngv, o, ninh gorngv ih zanc ninh mbuo sienx cong-mengh. Ninh gorngv ninh mbuo sienx cong-mengh, ninh mbuo maiv sienx Ziouv mi'aqv. Za'gengh buatc ninh mbuo kouv nyei lorqc laah, buatc ninh mbuo kouv nyei. Za'gengh ninh mbuo zinh nyaanh hoz, zinh nyaanh camv, mv baac buatc ninh mbuo nyei orn-lorqc nyei maengc fai njien-youh nyei jatv fai nyei naaiv, hnangv mbuo naaic jatv mv nangc maaih, gengh mv nangc maaih zoqc nyei. Za'gengh buatc ninh mbuo jiez sin daaih lorz nyanc lorz hopv hnangv, daaih mv maaih hnyouv lorz zinh nyaanh hnangv nyei. Daaih mingh jiez sin daaih mingh lorz zinh nyaanh daaih lorz nyanc lorz hopv daaih mbuo naaiv hnangv. Naaiv haiz buatc ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mangc mbuo ganh nyungc aqv, ninh mbuo mangc mbuo ganh nyungc, ninh mbuo mangc mbuo naaic, ninh mbuo gorngv maaih naaic ngorngv haic oc. Mbuo mangc ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic kouv oc, mbuo da'hnangv nor benx ninh mbuo bangc zinh nyaanh aqv. Ninh mbuo zinh nyaanh hoz. Norm guoqv se ndau wuov benx ndau wuov Netherlands norm guoqv se benx ndau wuov nyorx, ninh mbuo zoux yungz-ngongh, zoux nyorx maaic, mbuo Taiv deic zuqc daaih zuqc zorqv norm guoqv nyei nyorx daaih fungx bun mbuo hopv. Ninh mbuo sienx cong-mengh, naaiv lorz zinh nyaanh nyei jauv daaih dongh deix i norm, buatc ninh mbuo za'gengh maaih naaiv hnangv, mv baac buatc ninh mbuo guangc Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac se maaih deix laaih, maaih deix ndau wuov weic zuqc ndau yie buangh dauh ndau wuov Peng Douh orqc, yie mv laaic jienv buangh naaic, yie laaic jienv ninh benx Janx-Mangh nyei Janx, ninh hiuv gorngv ninh benx Netherlands nyei Janx, buangh ninh caux ninh gorngv waac, o, ih dauh haaix zinh zinx nyanv, ninh daaih buangh doic. Ziepc lengh hnyangx mv buangh, duqv buangh ninh mbuo, ninh sieqv dorn ninh buangh yie, ninh ziouc heuc ninh sieqv dorn niouv jienv cie daaih buangh, gengh haaix longx hnyouv. Maaih benx ninh dauh haengh deix mingh taux deix zoux gong. Naaiv se maaih dauh baav zuqc hnamv Ziouv nyei, maaih dauh baav zuqc hnamv Ziouv nyei. Mv baac za'gengh zoqc haic, zoqc haic, za'gengh zoqc haic. Ninh mbuo mv sienx ninh mbuo Ziouv, ninh mbuo bangc zinh nyaanh nyei qaqv, ninh mbuo mv bangc Ziouv nyei qaqv. Ih hnoi nor dangh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei qaqv caux zinh nyaanh qaqv mangc gaax fin-saeng beiv lorqc. Laaih meih bangc Ziouv nyei qaqv oc, meih ndongc naaic kouv, mangc duqv ndongc naaic korv-lienh, bangc zinh nyaanh ga'sie nzauh dingc laaih laaih. Laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maiv zinh nyaanh, mv zuqc bangc zinh nyaanh, bangc Tin-Hungh oc. Nor fin-saeng aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix fin-saeng ni maaih deix hnyungv bienh oix taan deix bun mienh muoz duqv haiz deix fai oc. Longc hnyouv duqv aengx daaih buangh mbuo jiex daaih norm leiz-baaix mv baac haiz lauh gau. Mbuo jiu tong doic, buangh doic maac, yietv piatv yietc norm i norm nor, haiz zengv lauh haic. Hnamv jienv gorngv mbuo i buo dauh se aengx maaih i ziex hlaax nyieqc nyei dorngx mbuo haih duqv buangh doic yiem Hà Nội liuz mangc gaax aengx maaih qangx buangh yiem ganh norm dorngx fai. Se mv maaih haaix nyungc yie ganh nor ndau wuov ba'zaux nangv deix mv nangc hnangv gorx-kaeqv, gorx-kaeqv nor, o, zaux ndaauv. Ndau wuov nyei haaix norm dorngx yaac mingh, haaix norm deic-bung yaac mingh. Ndau wuov nyei yie laaic yie benx gaeng tiuv pa'lorqc mv baac pa'lorqc maiv henv ndongc gorx-kaeqv. Gorx-kaeqv gengh ngaengc mingh ziex norm dorngx ndongc haaix juangv. Hnangv yiem Finland, gorx-kaeqv gorngv namx nyei jauv yie nor, zungv gaengh ka'ndau nor ngaengc ndaangc mi'aqv, maiv haih yangh jauv. Ndau wuov nyei laengz zingh duqv aengx daaih buangh. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv gorx-kaeqv mingh ziex norm deic-bung mingh liuc leiz ndau wuov dienx taaih nyei gong, lai yaac meih ganh ndau wuov maaih jiu-baang nyei gong camv gau, ziex yiemc gu'nyuoz gorn nyei gong yaac oix zuqc liuc leiz buonv deix jiu-baang da'luonx zuonv nyei jiu-baang meih yaac oix zuqc tengx jienv liuc leiz nor, buatc meih mbuo hnamv Tin-Hungh daaih siev ganh nyei maengc camv gau. A'hneiv haih duqv aengx juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, aengx duqv juangc jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem dienx taaih nyei gong. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng aengx duqv jiez sin daaih, yiem ih hnoi aengx duqv bieqc taux naaiv daaih caux jienv aengx mbenc jienv orqc, laengz jienv nyei njaaux taux hmuangv doic nyei jauv-louc liuz, mbuo aengx hoqc hiuv taux gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, dongh yiem naaiv nzunc dongh mbuo duqv maaih qangx buangh nyei. Ndaangc mbuo oix mingh orqc, borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv orqc, weic ih hnoi nyei jauv-louc maaih i ziex norm hlo dauh oc, dongh mbuo oix duqv juangc jienv yaac jangx taux daux gaux weic orqc. Da'yietv se daux gaux weic naaiv oc, Sudaa orqc, Sudaa Saeqv Deix yiem jiex La'sipv jiu-baang wuov orqc, duqv zipv fienx haiz dorh liuz lakv heuc daaih orqc, gorngv taux gorngv ninh nyei sieqv oix ndorpc cie liuz, zong zuqc nqorngv, zong zuqc nqorngv liuz zoux bun liemh zeih zinh naaic jangx mv nangc duqv haaix nyungc orqc. Jangx mienh nor jangx duqv nyei mv baac wuov norm ziangh hoc dongh wuov zoux hnangv haaix nor ndorpc cie fai orqc, hnangv haaix nor ndortv cie fai zinh naaic jangx mv duqv norm qangx nor orqc, hnangv naaic nor. Mv baac bingx taux ndie-sai biauv, ndie-sai orqc duqv zaah, zaah nqorngv-famv liuz se gorngv mv maaih hnyungv orqc, mv benx hnyungv nor, nor ninh zanc bueix jienv ndie-sai biauv nyei nor dangv tov daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv Sudaa Saeqv Deix orqc, yiem La'sipv jiu-baang. Laaix fih hnangv nyei orqc, daux gaux weic deix dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv fih hnangv nyei orqc, ninh hnoi-hnoi ninh oix zuqc borngz jienv orqc, ninh nyei sin zaangc nyei baengc orqc, tov ninh ganh tipv qaqv haih borngz duqv hingh oc. Laaix aengx caux jienv orqc, dorh goiv orqc, dorh goiv Alaska wuov dongh ninh mbuo duqv zipv fienx orqc, dongh ninh ndorpc orqc, wuov yangh jauv ndorpc, ndorpc yiem wuov huingx orqc, liuz buoz nyei mbungv nauv mingh liuz ih zanc nor paaix ziangx aqv orqc, hnangv naaic nor, hnangv naaic nor tov daux gaux weic orqc, daux gaux weic dorh goiv caux jienv oc, hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix orqc, muoz-doic liuz caux jienv ziex dauh hnamv daaih ninh mbuo mv duqv fungx fienx daaih, mv baac mbuo jangx taux daux gaux weic dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, yaac daux gaux weic mbuo ih hnoi hoqc nyei jauv-louc orqc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo corc aengx maaih maengc, aengx maaih ziangh hoc, aengx maaih kuv qangx taux ih hnoi daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, yiem mv norm seix zaangc maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo haih benx cuotv siepv haic nyei. Yie mbuo mv mbenc hnyouv, yie mbuo mv hnamv jienv, yie mbuo yaac haih buangh. Dongh buangh daaih nyei maaih deix yaac buangh duqv hniev, buangh duqv seix. Maaih ziex kang yie mbuo buangh nyei, Ziouv yaac tengx yie mbuo hingh duqv jiex nzengc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv fungx mv dauh Sudaa muoc fai Sudaa nziex fai Sudaa dorc, yie mbuo juangc jienv gapv hnyouv fungx ninh nyei nqorngv-famv dongh ninh duqv buangh zuqc nziangc zuqc seix nyei, forngv zuqc gu'nyuoz nqorngv-famv, zoux bun nqorngv-famv la'kuqv hnyouv jangx, zoux bun ninh nyei nqorngv-famv zoux gong hnamv mv nangc tong dapc, jangx mv duqv jiex daaih nyei sic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh, haaix norm dorngx zuqc forngv ndonc, zuqc forngv nzaanx, zoux bun ninh nyei nqorngv-famv jaan maiv haih jiu tong doic, maiv haih borqv doic nyei jauv, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc oc. Weic zuqc meih benx zeix nqorngv-famv wuov dauh, meih zeix yie mbuo nyei buonv-sin, zeix yie mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh. Mv gunv ndie-sai yiem ga'nyiec mangc nyei, ninh mbuo ziux mangc nyei, mv baac ninh mbuo mv haih bieqc taux gu'nyuoz ndo ndo nyei zorc, kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih zorc hnangv. Hnangv naaic yie mbuo tov juix Sudaa nyei nqorngv-famv buonv-sin bun Ziouv, bangc Zaangc Diex Tin-Hungh dongh haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic, dongh haih zorc nyungc-nyungc baengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, tengx ninh nyei nqorngv-famv nyei baengc haih duqv heng njiec, bun ninh haih duqv wangc siangx, bun ninh hnyouv zoih hnyouv jangx aengx da'nqaang nzuonx daaih. Zuov liuz naaic yie mbuo yaac jangx taux naaiv dorh liuz lakv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yietc dauh hnamv Ziouv haic nyei bou, yietc dauh hnamv Ziouv haic nyei jiu-baang mienh, yaac benx Ziouv nyei sieqv. Ninh nyei buonv-sin hnyangx-jeiv hlang jienv daaih, ninh maaih ziex nyungc hoic ninh, zoux bun ninh mun, bun ninh kouv, bun ninh mv mbienc. Ziouv aac, fih hnangv nyei oc. Tov juix naaiv dorh liuz lakv bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zorc ninh nyei buonv-sin, bun ninh haih duqv longx henv wangc siangx. Ninh mau nyei dorngx haih duqv zipv henv yiem naaic daaih, haih duqv zorc longx daaih. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Dorh goiv yiem Alaska yaac ndorpc wuotv zuqc ninh nyei mbungv nauv fai zong zuqc ninh nyei mbungv nauv mbungv mbaeng. Ziouv aac, ih zanc zuqc paaix daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei mbungv haih ziangh haih gapv. Yie mbuo hnyangx-jeiv gox daaih mbungv ziangh mbungv gapv se aqc haic. Tov Ziouv Tin-Hungh bun haih ziangh siepv, haih gapv siepv nyei, bun ninh haih diev duqv ninh nyei ga'naaiv mun, yaac bun ninh haih duqv longx henv. Dongh ninh qiemx zuqc gorn zaangc beu seng nyei jauv weic tengx ninh haih jaauv naaiv ndie-zinh, ndie-sai zinh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh haih duqv zipv mv deix tengx ndie-zinh lorz haaix haih duqv liuc leiz sung, bun ninh nyei buonv-sin nyei baengc maaih mun nyei dorngx haih diev duqv, waaic nyei dorngx haih duqv zorc longx oc. Ziouv aac, zuov liuz naaic aengx maaih jiu-baang doic camv nyei caux jienv yie mbuo yiem naaiv bieqc daaih muangx, nqa'haav hingv aengx duqv muangx nyei wuov deix, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh mun siepv nyei, yie mbuo haih mun ziex norm dorngx mv baac yie mbuo mv haih zorc yie mbuo ganh. Yie mbuo kungx tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih maaih za'eix bun yie mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, bun yie mbuo nyei hnyouv lingh wuonh wangc siangx oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ei mouz laanh mienh ninh mbuo qiemx zuqc nyei buonv-sin nyei qaqv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei hnyouv qaqv, qiemx zuqc nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo ceix wuonv, bun yie mbuo haih yiem horpc yiem puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx oc. Tov juix ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc yiem Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Faah Guoqv se haih benx lungh ndorm zanc. Tov Ziouv Tin-Hungh longc yie mbuo, yie mbuo dauh benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic. Yie mbuo duqv maaih buonc bun Ziouv longc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo laengz zingh haic aqv. Yie mbuo ganh se mv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh, mv maaih haaix nyungc jaaix, kungx Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei maengc jaaix hnangv. Tov Zaangc Diex ganh dorh yie mbuo gorngv nyei waac taan nyei tengx mienh muoz doic duqv zipv muangx, duqv zipv haiz yaac bieqc hnyouv lengc jeiv nyei taux zinh nyaanh zoux nyei gong, bun yie mbuo haih mbungh, bun yie mbuo haih fingx taux Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv mbungh nyei waac gorngv taux zinh nyaanh nyei qaqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh juix naaiv dienx taaih nyei gong, ziex yiemc nyei gong bun Ziouv dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Naaiv yie tov bungx faaux liuz naaiv fin-saeng borqv jienv mingh oc. Longc hnyouv haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv lauh lauh buangh nzunc. Maaih deix mbuo maaih qangx buangh yietc norm leiz-baaix, borqv jienv yietc norm leiz-baaix. Maaih deix mbuo qiemx zuqc maaih gong liuc leiz se mbuo duqv dingh nzunc baav fai caamx baav. Mv gunv hnangv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz doic oc. Haiz mbuo yaac hnamv yaac nzamc nyei, yaac oix maaih buonc caux jienv juangc hoc, juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Gengh zeiz nyei, mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc mbuo bangc Ging-Sou nyei waac benx mbiungc. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei miev-ciangv, mbuo benx Tin-Hungh nyei liangx-ndeic. Se gorngv mbuo mv maaih tin-dorngh nyei mbiungc, mv maaih tin-dorngh nyei wuom fuqv mbuo nyei maengc, fuqv mbuo nyei ndau, fuqv mbuo nyei gaeng-zuangx, ninh nyungc-nyungc zungv oix nqaai jienv, nqaai jienv mingh. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc nyim zuangx njiec ndau, mbuo gengh qiemx zuqc wuom gaux cingx daaih bun ga'naaiv zuangx haih ziangh. Mbuo baamh mienh nyei sienx fim, mbuo lengc jeiv nyei Giduc mienh nyei maengc daaih hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac maaih njaaux mbuo camv gau, mbuo ziangh seix nyei zuotc yaac mv haih zuotc mv nzengc. Mbuo ziangh seix nyei gorngv yaac mv haih gorngv mv nzengc. Mbuo ziangh seix nyei dorh daaih taan yaac mv haih taan mv nzengc. Dongh mbuo maaih nyei qangx, maaih nyei ziangh hoc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz doic oc, tengx jienv bieqc daaih muangx, muangx liuz yaac aengx taan cuotv bun meih mbuo nyei muoz-doic, taan cuotv bun meih mbuo nyei cien-ceqv jiu-baang doic. Tin-Hungh nyei waac se mv zeiz mbuo horpc zuqc gem. Maaih ziex nyungc benx jaaix haic nyei zingh nyeic, jaaix haic nyei cong-mengh, jaaix haic nyei hoqc hiuv, baamh mienh mbuo zipv daaih liuz mbuo yaac oix siou jienv mbuo ganh longc, fai siou jienv bun dongh wuov mbuo nyei kuv doic fai mbuo nyei muoz-doic hmuangv doic wuov deix hnangv. Ganh dauh maaih ziex nyungc mbuo zungv mv taan cuotv, mbuo yaac mv bungx laangc, mbuo yaac maiv oix bun ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei waac benx yietc nyungc dongh wuov mbuo duqv zipv daaih nyei, mbuo gengh maiv haih siou jienv bun mbuo ganh longc. Mbuo mv haih zanv jienv weic mbuo ganh longc, mbuo mv haih hlorv jienv weic mbuo ganh. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei waac baeqc baeqc bun mbuo, yie nyei hnamv baeqc baeqc bun mbuo, yie nyei en baeqc baeqc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo baeqc baeqc duqv zipv daaih nyei, mbuo yaac oix taan cuotv bun ganh dauh. Hnangv nor laengz zingh meih mbuo tengx jienv taan cuotv bun ganh dauh duqv hiuv duqv haiz. Mbuo borqv jienv mbuo nyei hoc dauh hoqc jienv mingh, taux naaiv da'luoqc diuh ndiouh gorngv taux zinh nyaanh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc i nzunc mi'aqv. Ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc fai ndau wuov ih ndorm meih mbuo nyei ziangh hoc se benx da'faam nzunc mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo yaac oix zuqc longc i ziex nzunc nor cingx daaih haih ziangx weic zuqc mbuo maaih camv nyungc nyei juangc jienv hoqc hiuv taux wuov norm houx-dauh oc. Yiem naaiv jiez gorn nyei Ging-Sou waac yie dorh mbuo daaih mangc taux i ziex yiemc Ging-Sou dongh mbuo duqv haiz jiex nyei, mbuo duqv doqc jiex nyei, mbuo yaac haiz yie doqc camv nzunc nzamc camv nzunc nyei taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou nyei waac mv gunv mbuo nzamc ndongc haaix maac, mbuo gorngv ndongc haaix maac, mbuo taan ndongc haaix maac, ninh maiv maac jiex ndaangc, ninh maiv camv jiex ndaangc bun mbuo. Baamh gen nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc se gorngv mbuo duqv camv jiex ndaangc ninh haih hoic mbuo. Gorngv taux, jangx mbuo gorngv taux ndau wuov mbiungc, wuom naaic mbuo mv maaih gaux mbuo yaac kouv. Mbiungc mv maaih gaux mbuo yaac kouv. Mbuo duqv camv jiex ndaangc mbuo yaac kouv. Camv jiex ndaangc ninh yaac mienz zoux cuotv gaeng-zuangx, ninh waaic zoux, maaih ziex nyungc. Ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv, mbuo mv maaih nyanc maaih hopv mbuo yaac kouv. Mbuo ba'laqc nyanc camv jiex ndaangc ninh yaac kouv. Gorngv mbuo nyanc ba'laqc maac haic mbuo yaac youx. Mv baac Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, mv maaih haaix dauh mbuo haih haiz ba'laqc camv jiex ndaangc. Tin-Hungh nyei waac mv maaih haaix dauh haih gorngv yie haiz ba'laqc maac jiex ndaangc. Se gorngv haaix dauh haiz Tin-Hungh nyei waac ba'laqc maac jiex ndaangc, camv jiex ndaangc nor, oix zuqc benx waac naaic zaah gaax mbuo, mbuo gengh mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mbenc dorngx zipv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Fai mbuo nyei hnyouv naaic maaih ziex nyungc zotv buangv nzengc. Seix zaangc nyei jauv dapv buangv nzengc mi'aqv. Liuz aqv, mbuo mv maaih dorngx bun Tin-Hungh nyei waac samx njiec mbuo nyei hnyouv aqv. Hnangv se gorngv mbuo haaix dauh haiz Tin-Hungh nyei waac ba'laqc zunh duqv maac, gorngv duqv maac haic nor, mbuo zuqc da'nqaang daaih zaah mangc gaax mbuo ganh za'gengh ngorc nqaatv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 9 mingh taux 10 yiemc, i yiemc Ging-Sou, mv baac maaih waac-nyouz longx gau yiem naaiv, maaih njaaux mbuo nyei waac yiem naaiv camv gau. Yie zungv mv haih caeqv mv deix i yiemc Ging-Sou nyei waac, ninh nyei waac-nyouz daaih caux mbuo mangc, mv baac cou-cou nyei mangc hnangv oc. Cou-cou nyei mangc taux mv deix i yiemc Ging-Sou yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 9 taux 10. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix. Se gorngv mbuo oix kuing, mbuo oix mbiuv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac nor, mbuo haih ndau wuov mbiuv naaiv aqv. Mbuo haih mbiuv, zorqv batv daaih waac jienv ga'ndiev, waac jienv ga'ndiev gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix. Naaiv ninh mv zeiz gorngv taux yietc zungv, kungx gorngv dongh mv deix mienh hnangv. Dongh haaix deix? Dongh mauv oix butv zoih wuov deix. Aeqv, maaih Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbungh mbuo. Dongh wuov mbuo baamh mienh, maiv gunv mbuo benx haaix yiemc mienh, maiv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, dongh mauv oix butv zoih wuov deix, hnangv haaix nor yaac zuqc nduov baamz zuiz aqv. Dongh mauv oix butv zoih wuov deix, ndongc haaix zuqc nduov baamz zuiz. Mv norm dorngx naaiv zien gau. Mv norm dorngx zien haic. Zuqc dongh mauv oix butv zoih wuov deix ndongc haaix zuqc nyungc baav camv nyungc nduov ninh mbuo baamz zuiz. Hnangv haaix nor baamz zuiz? Hnangv zuqc koux hlopv jienv nor. Mbuo jangx orqc, se gorngv mbuo, yie jangx zuqc zinh ndaangc yiem loz-deic-bung, yie nyei ong-zeiv ninh benx yietc dauh ndau wuov buonv orv mienh. Ninh benx yietc dauh ndau wuov hlo yiem lomh ndiev. Ninh nyei domh mienh diex maac nzuonx seix nziouv liuz aeqv, ninh benx fu'jueiv dorh naanc, oix zuqc faix nyei yaac hoqc ndau wuov zaengx hnaav. Mbuo deic-bung ziouc daaih mv maaih congx, zaengx hnaav daaih longc hnaav buonv norqc. Nqa'haav ninh hlo deix liuz se haih zoux duqv ndau wuov nyei cong-fiu, daaih ndau wuov nyei longc fiu buonv. Ninh yietc dauh ndau wuov nyei oix zuqc bieqc lomc buonv orv weic yungz ganh nyei maengc nyei mienh. Hnangv naaic ninh ganh se yaac mv duqv bieqc horqc dorngh, ninh nyei seix zeiv yietc dangh horqc dorngh yaac mv duqv wuic jiex. Ndau wuov mv duqv hoqc hiuv, mv maaih haaix nyungc banh zeic, nduqc nyungc banh zeic se hoqc buonv orv, hoqc lorz nyanc lorz hopv. Yie jangx zuqc ninh dorh yie hlo deix nyei ziangh hoc mingh nduov norqc jieqv. Norqc jieqv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mv maaih aqv. Kungx maaih yiem mbuo Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Zei Guoqv deic-bung. Ninh zoux koux daaih, yie mbuo dorh norqc muic, dorh norm norqc jieqv norqc muic mingh don jienv wuov, liuz zorqv deix ndau wuov nyei koux huing gormx ga'hlen, norm norqc nyieh, ninh heuc, norm norqc muic heuc, heuc liuz aqv, ga'hlen nyei yiem ndau da'luonh luonh zuonv nyei norqc ndau wuov nyei ziouc daaih. Norqc gorngx wuov deix daaih taux ninh ndouv borngz. Norqc nyeiz wuov deix daaih lorz ninh. Dongh daaih duqv ziangh guanh nyei wuov deix nor, za'naaic ndau wuov nyei ninh zoux daaih nyei koux naaic bun norqc jangv ndau wuov nzunc zorqv ninh mbuo nyei jaang yietv ndau wuov cunx jiex. Liuz aqv, haaix norm dorngx mv hlopv, mingh hlopv jienv ninh mbuo nyei jaang. Mingh yietc nzunc naaic yie mbuo mingh zorqv duqv ziex norm norqc, norqc gouv, norqc gorngx, norqc nyeiz, norqc gouv, norqc nyeiz, mbuo heuc norqc gorngx fai norqc gouv, hnamv daaih gauh camv norqc gorngx, norqc nyeiz, norqc jaanx, zaeng hlopv duqv. Liuz yie doqc mv yiemc Ging-Sou bun yie jangx taux naaiv norm eix leiz, dongh wuov norqc gorngx wuov deix, haaix norm norqc muic heuc duqv mbui, ninh mbuo oix mingh caux ninh borngz. Maiv oix bun ninh gauh mbui ninh mbuo, maiv oix bun ninh gauh henv ninh mbuo, weic zuqc norqc gorngx ndongc haaix oix gunv wuov deix norqc nyeiz. Liuz aeqv, norm norqc muic heuc duqv mbui gau, liuz nor norqc nyeiz yaac mingh lorz norm norqc gorngx. Norqc nyeiz se sienv maaih banh zeic nyei norqc gorngx, dongh heuc duqv mbui nyei norqc gorngx. Aeqv, norqc nyeiz nyei oix aeqv, mingh zuqc hlopv jaang, se mingh lorz heuc duqv mbui nyei norqc gorngx. Aeqv, ndau wuov norqc gorngx ganh haiz mv dauh lov heuc mbui gau, maiv dingh liouh nyei heuc. Hnangv naaic, yie maiv oix bun ninh maaih buonc gunv deix norqc nyeiz. Yie ndongc haaix zungv oix zuqc mingh borngz taux ninh hingh, zunc ninh cuotv mv norm zorng, zunc ninh cuotv mv norm dorngx mingh, sekv mingh guon ninh nyei qiex, mv dungx bun ninh heuc mbui daaih yuoqc norqc nyeiz daaih lorz ninh. Hnangv nor norqc gorngx oix mingh borngz ninh weic maiv mbuoqc qiex zuqc hlopv jienv. Norqc nyeiz weic oix mingh lorz norm norqc gorngx zuqc hlopv jienv. Liuz aeqv, yietv hlopv jienv nyei ziangh hoc yie mbuo i dorn-diex tiux cuotv daaih, za'naaic zorqv jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaic mi'aqv. Hnangv nor, ndo wuov nyei Ging-Sou nyei waac, yie gorngv taux naaiv bun yie jangx taux gengh zien gauh mv fungc, gengh zien haic. Dongh wuov mauv oix butv zoih wuov deix, mauv oix butv zoih wuov deix, ndongc haaix zungv zuqc nduov baamz zuiz, hnangv zuqc koux hlopv jienv nor. Maaih deix za'naaic, ndo wuov nyei hlopv jienv liuz aeqv, yietc liuz maiv duqv cuotv aqv. Maaih deix cuotv yaac mun mi'aqv. Maaih deix za'naaic liemh mv maaih maengc aqv. Mbuo mangc Ging-Sou borqv jienv mingh, ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic. Haih hoic mienh nyei za'eix, ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Mbuo gengh buatc nyei orqc. Mbuo gengh buatc ih jaax hnoi, mv hiuv duqv ganh norm deic-bung, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh maaih camv gau. Saeng-eix, siang-siang naaiv jiex daaih wuov nor mbuo zungv mv gorngv aqv. Jiex daaih wuov COVID-19 wuov, dongh norm i ziex hnyangx naaic ga'sie mienh nyei saeng-eix ndortv camv gau mv fungc aqv. Maaih deix ndortv camv gau, hnyouv mun daaih, yietc muonz lungh njang hnangv, ndortv nzengc ziangh ziex lamz nyaanh. Maaih deix liemh maiv lamh dorngx kaux, haiz mv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh mbuo, ninh mbuo za'naaic maiv laengz ziangh zorqv ganh nyei maengc ziangx naaic mi'aqv. Naaic yaac maaih. Ndo wuov nyei maaih camv nyungc haic zoux bun ninh mbuo ndortv nzengc, qui nzengc. Ih zanc jiex daaih mv gaengh lauh i ziex hlaax nyieqc naaiv, yiem ganh norm deic-bung mv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung, Weic mv dauh siang-bieiv Donald Trump, ninh jiez gorn ndau wuov jaa nzou-zinh hlang hlang nyei bun ganh norm guoqv, ziex norm guoqv fungx huox, fungx ninh mbuo saeng-eix bieqc Meiv Guoqv deic-bung, jaa ninh mbuo nyei nzou-zinh faaux hlang gau, zoux bun ziex norm guoqv maiv haih fungx ninh mbuo nyei huox bieqc Meiv Guoqv, maiv haih caux Meiv Guoqv dongh dangc nyei fai ndau wuov ei loz dingc daaih nyei fungx nyei huox bieqc cuotv nyei saeng-eix wuov, ndortv njiec, zoux bun ninh mbuo heuc stock market, dongh ninh mbuo zoux saeng-eix nyei, zornc zinh nyaanh nyei jauv wuov, ndortv njiec maaih i ziex hlaax nyieqc nor gengh ndortv camv gau. Hnangv naaic mbuo buatc ndau wuov za'gengh qui hnangv Ging-Sou nor, hoic mienh nyei, tov zuiz, hoic mienh nyei za'eix ninh mbuo zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Ging-Sou donv nyei gengh yietc aax yaac mv peux, yietc aax yaac mv dorngc. Yiem seix zaangc norm-norm hnyangx-jeiv, norm-norm qangx, baamh mienh mauv zinh mauv nyaanh, oix dorh zinh nyaanh mingh an duqv leic zinh siepv-siepv camv-camv nyei wuov deix za'gengh ndortv duqv camv yaac qui duqv camv gau. Da'10 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv. Ih zanc zungv daaih buatc jienv aqv. Ih zanc weic mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh camv nyei, lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv aqv. Leih go jienv, go jienv, go jienv mingh, namx jienv, namx jienv jiu-baang mingh, guangc jienv, guangc jienv jiu-baang mingh, guangc jienv ganh nyei sienx fim mingh. Ging-Sou mv mangc aqv, mv maaih ziangh hoc mangc aqv. Ndau wuov nyei doqc naaiv doqc wuov, zoux saeng-eix maaih saeng-eix nyei jauv camv, maaih gong camv, maaih gong mienh liuc leiz, maaih ziex norm dorngx mingh camv gau. Ging-Sou mbuo za'naaic guangc gau, lorz jienv, lorz jienv mingh, za'naaic haiz maiv mueiz bun mbuo mi'aqv. Hnangv jang Kei Fuqv fin-saeng tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Netherlands se benx yietc norm butv zoih haic nyei deic-bung, mienh guai haic, mienh kungx zunc gan ndau wuov baamh gen nyei cong-mengh mingh. Ih zanc za'gengh hnangv nor, mbuo buatc ih zanc Saadaan yaac zoux gong hnangv nor. Saadaan ih zanc bun guai nyei mienh, maaih banh zeic nyei mienh, benx ziex dauh fin-saeng nyei mienh, hnamv cuotv yietc nyungc za'eix heuc AI, artificial intelligence, benx yietc nyungc ndau wuov longc dienx, longc qaqv, longc com nyei za'eix, bangc dienx nyei za'eix, ceix mienh nyei hnyouv, ceix mienh nyei cong-mengh. Mienh camv gau ih jaax hnoi tiuv ninh mbuo nyei nqorngv-famv lunx wuov baan. Ih jaax hnoi mienh lunx lunx wuov baan guai nyei, hoqc sou nzaangc siepv nyei, maaih banh zeic hnamv duqv ndo, cong-mengh butv duqv siepv nyei wuov deix, bieqc AI camv gau. Bieqc AI, longc AI nyei za'eix camv gau, weic zuqc haaix dauh yaac oix guai, haaix dauh yaac oix guai siepv, haaix dauh yaac oix zoux siepv, maiv oix zuov lauh, maiv oix longc ziangh hoc lauh. Nyungc-nyungc oix siepv, nyungc-nyungc oix hungh hec. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh oix nyei jauv se douh siepv, douh hungh hec. Norm dorngx aeqv, yuoqc gau mbuo mv fungc aqv. Hnangv ih zanc yie bun mbuo mangc goiv fangx, ndau wuov nyei, haaix mbuo buatc zinh buatc nyaanh, ndongc haaix yaac daaih gauh yuoqc mbuo. Se gorngv maaih i norm biauv mbaih jienv, maaih i norm domh biauv mbaih jienv, maaih norm benx ndouv zinh nyaanh nyei biauv, maaih norm benx leiz-baaix dorngh. Aeqv, mbuo hnamv daaih pou-tong mienh gauh oix mingh haaix norm? Pou-tong mienh gauh oix mingh haaix norm? Mingh leiz-baaix dorngh wuov norm duqv muangx mienh zunh doz haiz Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mingh ndouv zinh nyei biauv wuov norm, duqv ninh mbuo bun zingh nyeic. Ih jaax hnoi maaih nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo maaih ndouv wuov nyei, ninh mbuo nyei casino, se domh ndouv zinh biauv. Ninh mbuo jiex daaih wuov ninh mbuo bun mienh yietc dauh yietc hnoi 20 ndorn. Bun meih ndouv, meih mv zuqc lomh meih nyei houx mbuoqc. Ninh mbuo bun yietc dauh mienh yietc hnoi naaic 20 ndorn. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo aengx maaih domh cie yiem yietc norm zaamc. Meih mv oix niouv cie fai meih mv haih niouv cie fai nor, meih mingh taux mv norm zaamc, meih mingh taux mv norm ndo wuov zaamc liuz meih yiem wuov zuov jienv, aav dangh ninh mbuo dorh domh cie daaih dorh meih, dorh meih mingh taux ninh mbuo ndouv zinh biauv mingh aqv, ninh mbuo bun meih yietc dauh 20 ndorn, 20 ndorn, 20 ndorn, 20 ndorn. M'deix nyaanh naaic bun jienv meih liuz aqv, meih oix ndouv yaac sueih binc meih. Meih maiv oix ndouv, meih oix dapv jienv meih nyei houv mbuoqc yaac sueih binc meih. Meih oix longc haaix nyungc yaac sueih binc meih. Da'faanh meih bieqc norm ndouv zinh biauv mingh nor, ninh mbuo daaih bun deix nyaanh meih aqv. Yie buatc wuov zanc norm ziangh hoc yie yiem California saengv, mv zeiz yiem naaiv Washington saengv. Yie buatc mienh buatc Janx gox gox lunx lunx daaih baeng douh mingh taux bieqc naaic norm casino mingh duqv m'deix 20 ndorn. Maaih mienh gorngv dapv jienv houv mbuoqc ziangh hnoi nyei yiem wuov zuov mv maaih lorqc. Weic zuqc ninh mbuo dorh meih mingh taux wuov, ninh mbuo daaih bun ziangh hoc meih ndouv zinh. Aeqv, ndo wuov bun meih ndouv ziangh hoc gaux ndouv zinh liuz, cingx daaih dorh meih nzuonx. Hnangv naaic mv zeiz mingh taux wuov bieqc mingh ziex jienv nyaanh liuz ziouc nzuonx, naaic ninh mbuo yaac mv dorh meih nzuonx hnangv nor. Hnangv nor mbuo buatc gengh ndo wuov nyei haaix nyungc yuoqc mienh nyei hnyouv gauh siepv, haaix nyungc yuoqc mienh nyei m'zing gauh siepv, mbuo hungh hec nyei buatc. Yiem naaiv Ging-Sou donv mbuo laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh gorngv duqv horpc aqv, mv gorngv Janx, zien-zien maaih mienh caux Janx lorqc, mv baac maaih deix maaih mbuo mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Ih jaax hnoi mienh ndortv camv, mun hnyouv daaih gengh hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor, mun gauh diev mv duqv. Ging-Sou mbuox mbuo duqv ziex cin hnyangx ih zanc mv deix waac nangh nangh deix deix yiem jienv nyei. Mbuo doqc, mbuo mbungh, mbuo hiuv liuz nor, mbuo ziouc haih simv. Mv baac mbuo mv hiuv, mbuo yaac ndo wuov nyei mv haih simv. Maaih deix mbuo hiuv liuz, mbuo yaac mv oix simv, baac baac mv simv nyei yaac maaih. Waac-corngh, ndaangc mbuo mangc ndo, yie oix dorh mbuo mangc kuaaiv fangx benx waac-corngh. Yiem kuaaiv fangx mienh muoz, maaih buo jieqv buoz, maaih buo jieqv buoz sung faaux daaih. Waac-corngh se, yiem mv joux waac naaic se, se gorngv meih benx ndortv wuom nyei mienh, meih benx ndortv wuom mingh, meih mingh ndortv njiec koiv ndortv njiec ndaaih, meih benx ndortv wuom nyei mienh, haaix nyungc haih njoux duqv meih? Meih benx ndortv wuom, ndortv njiec ndiev ndoqv, ndortv njiec ndiev koiv, ndortv njiec ndiev ndaaih mi'aqv. Meih nyei banh zeic mv gaux aqv. Meih nyei qaqv mv gaux aqv. Mv gunv meih ndongc haaix haih wuom, mbuo borngz lauh dangh mbuo daaih mau njiec. Meih ndongc haaix haih wuom yaac meih yiem koiv yiem ndaaih lauh deix mv duqv. Namx daaih meih diev mv duqv, juangv daaih meih sin ngaengc haih daic nyei. Wuom ba'laqc nzaaih haic meih diev mv duqv, sin ngaengc haih daic nyei. Taux mbuo ndortv wuom nyei ziangh hoc, taux daic maengc nyei ziangh hoc, haaix nyungc haih njoux duqv mbuo? Taux daic maengc nyei ziangh hoc, haaix nyungc haih njoux duqv mbuo? Yiem naaiv maaih buo jieqv buoz sung cuotv wuom-menc daaih. Maaih jieqv buoz nanv jienv yietc faang, yietc norm faang-dorn, maaih zinh nyaanh buangv nzengc gu'nyuoz, maaih jiem maaih nyaanh buangv nzengc. Haih njoux duqv nyei fai? Norm ziangh hoc mbuo nyei buoz nanv jienv yietc faang jiem, yietc faang nyaanh, yiem jienv mbuo nyei buoz, yiem jienv mbuo nyei ba'zangh orv aqv. Mv faang jiem, mv faang nyaanh haih njoux duqv mbuo nyei fai? Waac-dauh mbuo hiuv nyei, maiv haih njoux mbuo. Naaiv norm faang jiem yietc zei camv, nyaanh yietc zei camv, yietc zei hniev, yietc zei baeng mbuo njiec ga'ndiev wuom-ndoqv gauh siepv jiex. Taux naaiv norm qangx haaix dauh maaih jiem maaih nyaanh camv, yietc zei camv, Yietc zei zoux bun mbuo ndortv njiec wuom-ndoqv gauh siepv jiex, weic zuqc wuov deix jiem deix nyaanh naaic ninh hniev, mbuo ganh nyei buonv-sin zungv hniev gaux longc aqv. Mbuo yietv ndortv njiec wuom nyei ziangh hoc, jiem nyaanh yietc zei camv, yietc zei hniev, yietc zei baeng mbuo njiec ga'ndiev wuom-ndoqv gauh siepv jiex. Jiex mingh da'nyeic jieqv buoz, nanv jienv ndie, nanv jienv yietc ndongh ndie. Mv ndongh ndie naaiv haih benx nyanc liuz tengx mbuo henv, tengx mbuo nyei jaan butv. Mbuo maaih mun benx ndo wuov tengx mbuo nyanc jaiv mun ndie fai maiv gunv ndongc haaix henv nyei ndie. Mv baengh ndie haih njoux mbuo nyei maengc nyei fai? Waac-dauh maiv haih aqv. Ndie ndongc haaix henv, mbuo maaiz ndongc haaix jaaix. Ndie-sai haih longc haaix nyungc henv haic nyei ga'naaiv zorpc daaih benx nyanc liuz tengx mbuo zorpc baengc nyei ndie. Mv baengh ndie yaac mv haih njoux mbuo. Mbuo ndortv njiec wuom mingh nyei ziangh hoc, wuom zungv gunx mbuo nqaetc mv nqaetc nyei. Mbuo maiv haih aengx maaih qangx koi mv baengh ndie daaih aengx morngx nzuih, aengx dox mv deix ndie, dapv bieqc gu'nyuoz nzuih, aengx naqv. Maiv ziangh hoc zoux m'deix aqv. Maiv haih morngx nzuih naqv mv deix ndie. Mbuo zungv tauv qiex, zungv tauv tauv maiv hingh, nqaetc tin nqaetc deic nyei. Maaih ndie yaac baeqc baeqc maaih hnangv. Njoux mv duqv jiepv, tengx mv duqv haaix nyungc mbuo. Da'faam jieqv buoz, mienh muoz buatc sung faaux daaih nanv jienv ziepc nzaangc jaax. Nanv jienv ziepc nzaangc jaax. Mv deix buo jieqv buoz yiem deix mbuo nanv haaix nyungc, taux mbuo daic maengc nyei ziangh hoc, mbuo sung mbuo nyei buoz mingh nanv haaix nyungc, wuov nyungc haih njoux mbuo, wuov nyungc haih ken mbuo cuotv wuom, wuov nyungc haih baeng mbuo cuotv mbuo daic maengc nyei qangx. Kungx sung buoz mingh nanv ziepc nzaangc jaax, wuov jieqv buoz haih duqv njoux hnangv. Mv gunv mbuo nanv haaix nyungc ndongc haaix camv, yietc zei nanv camv, yietc zei hniev, yietc zei baeng mbuo ndortv njiec wuom-ndoqv gauh siepv. Mbuo duqv buatc, duqv haiz, duqv doqc yiem naaiv Ging-Sou, mbuo se mv duqv buatc Bide buangh nyei sic. Mv baac mbuo buatc Janx zoux gouv. Gauh jienv jiex se mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac daaih doqc mangc. Ging-Sou duqv bun mbuo jangx taux ziex norm dorngx. Aeqv, Ging-Sou yaac bun mbuo buatc taux dongh haaix nyungc mienh duqv njoux. Yiem naaiv mv maaih ziangh hoc gorngv mengh muonc nzengc mv deix, mv baac gorngv nangv nangv nor, taux mbuo hiuv duqv nyei, Bide benx yietc dauh mbuo baamh mienh. Bide benx yietc dauh mbuo baamh mienh duqv yangh wuom-menc mingh. Cuotv liuz Bide, mbuo baamh mienh maiv maaih yietc dauh haih caaiv duqv wuom jienv, haih dorh wuom daaih benx ndau-beih, haih dorh wuom daaih benx ndau-ngaengc. Cuotv liuz Bide maiv maaih yietc dauh. Bide benx daauh dauh yaac benx nqa'haav laai wuov dauh, duqv maaih buonc cuotv nzangv mingh caaiv wuom benx ndau-ngaengc, caaiv wuom benx ndau-beih benx ndau-ngaengc mingh Yesu wuov. Ninh nyei m'zing mangc jienv Yesu nyei ziangh hoc, wuom benx ndau-ngaengc, ndau-beih ngaengc bun ninh caaiv. Ninh benx daauh dauh duqv caaiv wuom benx ndau-ngaengc. Mv baac ninh mingh mv duqv lauh, weic zuqc ninh maiv zeiz Tin-Hungh. Ninh maaih baamh mienh nyei hnyouv, ninh maaih mau nyei hnyouv, ninh maaih mbungh mbienv nyei hnyouv, ninh nyei sienx fim maiv dunh yunh. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux mv deix jauv-louc yiem Matv^taai 14 zaang 30 caux 31. Fih hnangv nyei, mienh muoz hiuv nyei, mienh muoz haiz nyei, mienh muoz duqv doqc jiex mv deix gouv douh camv nyei lorqc. Hnangv nor nor, yaac mv zuqc gorngv muonc taux naaiv, mv baac mbuo aengx mangc nzunc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, mv baac Bide, dongh Bide yangh jienv jauv mingh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu, Bide yiem nzangv, ndo wuov nyei Yesu daaih buangh ninh mbuo. Yesu yiem jienv wuov wuom-menc, Bide zieqv duqv deix liuz wuov naaic, naaic gaax, Ziouv aac, Ziouv naaiv meih fai? Yesu gorngv, Zeiz nyei, dongh yie. Bide yietv haiz Yesu nyei qiex, norm ziangh hoc ninh nyei hnyouv guon nzengc baamh gen. Baamh gen nyei nyungc-nyungc Bide guon nzengc. Kungx buatc Yesu longc jienv nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo yiem wuov nzangv zorqv mbiauz maaih haaix nyungc jaaix yiem wuov nzangv, norm ziangh hoc Bide guangc nzengc, Bide la'kuqv nzengc, Bide yietv nyungc yaac maiv jangx taux. Kungx zorqv m'zing mangc jienv naaiv yie nyei Ziouv, naaiv Ziouv Yesu, dongh ndo wuov nyei mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, njoux yie mbuo, dorh yie mbuo, uix yie mbuo, yie mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Ninh nyei m'zing hnyouv zunv dingc Ziouv Yesu. Naaic norm ziangh hoc wuom benx ndau-ngaengc, wuom-menc benx ndau-ngaengc bun Bide. Mv baac mangc gaax, Bide mingh duqv ndongc haaix lauh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, mv baac Bide buatc nziaaux hlo, haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! 31 yiemc, Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Yie sienx gorngv mienh muoz haiz mienh zunh doz mv norm dorngx camv nyei oc. Mv baac yie oix dorh mbuo mangc i ziex norm dorngx liuz mbuo mingh aqv. Naaiv yie mv zeiz zunh doz, aengx muonz naaiv se taan taux ndo wuov nyei, mbuo taux daic maengc nyei ziangh hoc mbuo heuc haaix dauh hnangv. Yiem naaiv corc maaih njaaux nyei jauv camv gaux yiem naaiv. Yietc norm dorngx njaaux mbuo, diex hnoi nza'heix yie maiv qangx mingh taux naaiv, caangv qangx. Yietc norm dorngx njaaux mbuo se dongh naaiv, maaih camv norm dorngx nyei lorqc. Yietc norm dorngx, janx waac gorngv heuc life lesson bun mbuo, yietc norm dorngx se dongh naaiv. Bide buatc nziaaux hlo. Bide buatc nziaaux hlo. Njaaux mbuo nyei jauv se dongh naaiv. Se gorngv mbuo buatc mbuo buangh zuqc nyei sic hlo haic nor, mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh faix mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei sic hlo, mbuo nyei hnyouv hlo, mbuo buangh zuqc nyei jauv hlo haic nor, mbuo cai, mbuo bungx ndortv mbuo nyei Ziouv Yesu ndongc haaix hlo, Tin-Hungh ndongc haaix hlo. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu hlo, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hlo, aeqv, nziaaux ninh zungv oix faix njiec. Mbuo buatc nyei naaic ninh zungv gauh faix. Aeqv, weic mbuo buatc, weic mbuo samx, weic mbuo buih nyei jauv gauh hlo fai hlo haic, liuz ziouc zoux bun mbuo nyei Ziouv faix njiec, zoux bun mbuo nyei sienx fim faix njiec. Gorngv mbuo aengx tiuv naaic, meih mbuo zunh doz mienh, ndo wuov mbenc Ging-Sou nyei, njaaux nyei mienh, mbuo haih tiuv naaic, dorh mingh mangc taux Ndaawitv caux hieh mienh, Ndaawitv caux Go^li^atc. Ndaawitv buatc Tin-Hungh hlo, wuov dauh hieh mienh hlo gau, yiem ninh nza'hmien nauc cuotv yietc gouv yietc sing qiex, zoux bun yietc zungv baengh maanh sin zinx nzengc, sin biei jiex nzengc, gamh nziex nzengc, zungv gamh nziex mv mingh fatv wuov dauh hieh mienh. Ndaawitv faix jiex, lunx jiex, maiv mborqv jiex jaax, fu'jueiv nyai hnangv, liemh ndo wuov nyei nzuqc ndaauv ndaam mv jiex, ndo wuov bouh mv jiex. Ninh buatc ninh nyei Tin-Hungh hlo, wuov dauh hieh mienh ziouc faix fitv bun ninh. Yiem naaiv mbuo aengx dorh daaih beiv mangc nyei Ging-Sou, Bide buatc nziaaux hlo. Bide buatc nziaaux hlo, ziouc zoux bun ninh nyei hnyouv faix, zoux bun Yesu faix yiem ninh nyei m'zing. Nziaaux hlo haic yiem ninh nyei m'zing, zoux bun Yesu faix njiec, zoux bun ninh nyei sienx fim faix njiec, ninh ziouc ndortv njiec. Liuz mv baac ninh ndortv nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh haih ndortv. Mbuo dauh dauh haih ndortv njiec wuom. Mbuo ndortv njiec nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo heuc haaix dauh? Mbuo heuc haaix dauh? Bide duqv maengc cuotv weic ninh heuc, Ziouv aac, Ziouv, njoux yie. Ninh maiv zeiz heuc dongh wuov caux ninh bieqc nzangv wuov deix. Bieqc nzangv wuov deix maaih, Bide yaac haih wuom liouc gau. Caux ninh ndau wuov zorqv mbiauz nyei mienh yaac ndau wuov nyei liouc, ninh mbuo yaac leih ninh mv ndongc haaix go, weic zuqc ninh zorqv cuotv nzangv daaih lamz zaux mingh mv gaengh ndongc haaix go. Ninh daaih huin wuov buo mingh, mbuo njoh daaih njoux yie oc, njoh deix guaih nzangv daaih, guaih nzangv daaih, dorh nzangv daaih, daaih zipv yie, daaih tengx yie. Bide maiv heuc ninh nyei doic yietc dauh. Bide maiv mangc nzuonx wuov maengx nzangv wuov bung, mangc gaax ninh nyei doic haaix dauh haih daaih tengx ninh. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz mingh njoux ninh. Taux mbuo daic maengc nyei ziangh hoc, jangx yie bun mbuo mangc kuaaiv fangx. Mbuo buangh zuqc daic maengc nyei ziangh hoc, buangh zuqc ndortv maengc nyei ziangh hoc, buangh zuqc njoux maengc nyei ziangh hoc, mbuo heuc haaix dauh? Mbuo sung buoz cuotv wuom-menc daaih zipv haaix nyungc? Mbuo nyei buoz nanv jienv haaix nyungc, juonh jienv haaix nyungc? Wuov nyungc oix baeng mbuo cuotv fai wuov nyungc oix zoux bun mbuo zemh njiec gauh siepv jiex? Naaiv yietc norm dorngx bun mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc. Gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, mbuo duqv gorngv taux camv bung, camv kang, camv norm dorngx nyei, mv baac corc maaih camv nyei mbuo gorngv mv gaengh taux. Yie oix dorh mbuo daaih mangc deix yietc norm mou zeiv. Mangc deix yietc norm mou zeiv gorngv taux zinh nyaanh. Weic zuqc Ging-Sou mbungh mbuo, Ging-Sou donv mbuo naaiv, gengh donv duqv mbuo longx, mbungh duqv mbuo longx gau. Mv baac maaih camv mienh maiv mbungh, maaih camv mienh maiv faix fim, maaih camv nyei mienh maiv longc jienv, gengh maiv longc jienv. Mbuo zunh nyei doz, mbuo njaaux nyei, mbuo haiz nyei Ging-Sou waac, maaih mienh camv nyei, maaih deix gorngv maaih camv mienh. Naaiv yie zuotc mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh oc. Janx-Zei Guoqv nyei mienh mbuo longc jienv waac maaih camv mienh. Yie mbuo gauh camv nor yie mbuo gorngv maaih mienh camv nyei. Haiz liuz yaac kuv muangx wuov norm ziangh hoc mv baac mbuo mv dorh daaih hietv hnyouv, mv dorh daaih longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Zinh nyaanh nyei mou zeiv, yie oix dorh mbuo daaih mangc mv norm qorng-zeiv yiem naaiv. Mv deix faam-gorqv maaih fih fih ndongc ndongc, fih mbaengc, jangv nyei jauv fih mbaengc nzengc. Mv deix faam-gorqv nyei qorng-zeiv, mou zeiv bun mbuo. Mbuo mangc naaiv ninh oix zuqc doix-diuc hnangv deix faam-gorqv nor. Qorng-zeiv nyungc-nyungc zungv longc jienv. Buo kang fai, yiem mv norm mou zeiv se gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv se yietc kang yiem mbuo zornc bieqc. Zornc bieqc. Da'nyeic kang se, da'nyeic norm ndo wuov faam-gorqv zorngh se longc cuotv. Da'faam norm siou liouh. Mv deix buo norm za'eix fai buo nyungc za'eix, fai mv deix buo caax nquaah, tengx mbuo liuc leiz taux zinh nyaanh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jiu-baang. Doix-doix mienh ninh mbuo ndaangc oix dorng jaa, yie buangh njaaux ninh mbuo taux, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, yie dorh mv deix buo kang fai mv deix ndo wuov buo norm qongx nyei faam-gorqv daaih caux ninh mbuo beiv mangc, caux ninh mbuo corngh. Yiem dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorng jienv jaa, zornc zinh nyaanh bieqc nyei jauv hnangv haaix nor zornc. Nqox mingh zornc fai, auv mingh zornc fai, i hmuangv mingh zornc fai, zornc duqv, zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv, se gorngv nqox zinh nyaanh bieqc gauh zoqc hnangv haaix nor, auv zornc zinh nyaanh gauh camv nqox hnangv haaix nor, nqox gauh camv auv, auv nyei gauh zoqc hnangv haaix nor. Liuz aengx caux ninh mbuo juangc jienv mangc taux longc cuotv nyei jauv. I laanh mienh longc zinh nyaanh nyei jauv, buatc nyei jauv zungv fih hnangv. Mbuo oix nyei jauv zungv fih hnangv. Aeqv, siou liouh nyei jauv yaac mv fih hnangv. Mv zeiz doix-doix mienh buatc fih hnangv. Hnangv nor, yie tengx ninh mbuo buatc taux mv deix buo norm fangx zeiv ndaangc bun ninh mbuo dingc hnyouv yiem dorng jaa, weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv maaih hlo haic, maaih henv haic nyei qaqv gunv jienv mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Yiem zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv, ninh mbuo, mbuo mouz dauh mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Zinh ndaangc yie mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh njaaux mv deix jauv taux yie. Nqa'haav dorng jaa daaih laaix zinh nyaanh nyei jauv gengh se nyauv gau, ndortv jiex kang jiex nzunc nyei, maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv camv gau yiem yie mbuo i hmuangv nyei maengc. Zuov taux bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz liuz aeqv, dorh daaih juangc jienv longc, liuz yaac buatc Tin-Hungh ceix fuqv njiec yiem naaic. Gorngv taux zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv, benx yietc hnangv mbuo mangc yiem naaiv mv deix ndiouh, siec caax, siec diuh ndiouh, caengx hmuangv doic wangc siangx nyei jauv, yie cingx daaih dorh zinh nyaanh benx yietc diuh ndiouh, longc jienv nyei ndiouh, caengx wuov norm jaa, caengx wuov biauv mienh, caengx wuov doix mienh, caengx mbuo gorqv-zeic nyei maengc yiem norm baamh gen. Zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv bun taux i hmuangv, se i hmuangv oix zuqc maaih doix-dangc nyei bieqc hnyouv taux zinh nyaanh. Auv caux nqox oix zuqc maaih doix-dangc nyei bieqc hnyouv taux zinh nyaanh. Se gorngv nqox bieqc hnyouv zinh nyaanh ganh nyungc, auv bieqc hnyouv zinh nyaanh ganh nyungc, ndongc haaix yaac maaih fin-saeng fin-saengx, maiv dungx gorngv ganh nyungc aqv. Ziex nyungc zungv maaih camv gau la'nyauv mbuo zoux bun mbuo haih maaih la'nyauv nyei jauv. Daan zinh nyaanh ganh naaiv hnangv. Meih yaac buatc ganh nyungc, yie yaac buatc ganh nyungc, ndongc haaix yaac maaih la'nyauv nyei jauv camv yiem naaic doic mienh. Hnangv naaic, i hmuangv gorngv taux zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv, oix zuqc maaih doix-dangc nyei bieqc hnyouv. Jiex mingh, i hmuangv oix zuqc maaih doix-dangc yiem zinh nyaanh nyei jaax-zinh. Hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux zinh nyaanh liuz aeqv, hnangv haaix nor mborqv jaax-zinh yiem zinh nyaanh. Zinh nyaanh ndongc haaix longc jienv bun gorqv-zeic, zinh nyaanh ndo wuov hmuangv doic ndongc haaix longc jienv bun gorqv-zeic. Maaih mienh dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv ganh nyei auv, dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv ganh nyei nqox. Maaih mienh dorh zinh nyaanh daaih gauh longc jienv ganh nyei hmuangv doic. Maaih oc, mv deix maaih. Se gorngv ninh buatc zinh nyaanh gauh longc jienv meih nor, ninh haih an duqv meih njiec, mv baac zinh nyaanh nyei jauv ninh guangc mv njiec, ninh hietv njiec mv duqv. Zinh nyaanh nyei jauv gauh longc jienv bun wuov dauh auv-jueiv, nqox, mv deix naaiv mv longc jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo hietv njiec duqv. Yie maaih zinh maaih nyaanh liuz, nqox yie oix longc haaix dauh yie ganh yie haih lorz, haih lorz siang duqv. Yie maaih zinh maaih nyaanh liuz, yie maiv zeiz heix lorz auv longc. Yie mingh ganh norm deic-bung lorz. Ih zanc naaiv benx yietc norm, yietc nyungc qaqv bun taux Meiv Guoqv nyei mienh mv nangc oix yie lorqc. Meiv Guoqv mienh maaih camv nyei mv nangc oix yie. Maaih oix yie, maaih camv nyei mv nangc oix yie, weic zuqc yie dorh Meiv Guoqv nyei mienh daaih zoux benx nyungc zeiv camv deix nyei. Ih jaax hnoi maaih Meiv Guoqv mienh nyei m'jangc dorn maaih deix hnangv nor hnamv. Mv zeiz gorngv yietc zungv, mv baac maaih deix hnangv nor hnamv. Yie zornc duqv zinh nyaanh camv, maaih zinh nyaanh camv daaih, se gorngv yie nyei auv yie mv buangv hnyouv ninh, ninh oix mingh mingh, yie guangc ninh yaac duqv. Guangc haaix zanc yie mingh lorz sieqv-dorn haaix zanc. Yie guangc yie nyei auv, nyei auv biaux yie haaix zanc, ninh yietc zei guangc yie nziouv, yie yietc zei guangc ninh nziouv. Mbuo longc, yie mbuo longc doic daaih zungv lauh aqv, camv hnyangx aqv, go nzengc aqv. Ndau wuov caux doic yiem lauh haic aqv. Ndau wuov nyei dongh wuov laengz heh daapc gau lauh haic aqv, yie oix mingh maaiz siang-heh daapc. Maaih mienh hnamv hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo gengh maiv hietv hnyouv ninh mbuo nyei auv-jueiv. Aeqv, auv leih ninh mbuo nziouv deix nor, ninh mbuo corc haih mingh lorz duqv sieqv gauh nziouv, mingh lorz duqv sieqv gauh lunx. Gauh lunx gauh nzueic naaiv haaix se yiem ninh mbuo m'zing mangc aqv. Maaih mienh hnangv nor. Ni, se gorngv ninh funx gorngv ninh maaih zinh maaih nyaanh, zinh nyaanh benx ninh nyei qaqv nor, ninh nyei auv naaic ninh mv hietv hnyouv lorqc. Meih zoux ei yie, yie zoux ei meih se juangc jienv yiem. Meih hnyouv ngaengc meih, ndau wuov nyei mv ei yie, yie gunv meih mv duqv mingh. Yie maaih zinh maaih nyaanh, yie mingh Janx-Taiv deic lorz auv longc, yie mingh Janx-Lauv deic-bung lorz sieqv longc, gauh camv cuotv guoqv. cuotv guoqv, weic zuqc Meiv Guoqv nyei nyaanh mingh taux ganh norm guoqv maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh gauh camv, aeqv, tiuv daaih duqv leiz gauh camv. Hnangv nor zoux bun dauh baav mienh, deix hnoi nyei waac cuotv Meiv Guoqv mienh haiz camv nyei lorqc, mv baac yie mv zeiz gorngv taux yietc zungv Meiv Guoqv nyei mienh, dongh funx jaax-zinh hnangv nor nyei wuov deix, mv gunv yiem Meiv Guoqv, yiem haaix norm dorngx yaac fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih yiem Taiv deic, yiem haaix norm dorngx fih hnangv nyei. M'jangc dorn dongh zornc duqv zinh nyaanh camv, fai m'sieqv dorn zornc duqv zinh nyaanh camv, ninh mbuo nyei nqox, ninh mbuo nyei auv maiv haih gunv duqv ninh mbuo, weic zuqc zinh nyaanh bun qaqv ninh mbuo mi'aqv. Yie mv maaih meih, yie yiem duqv nyei. Ni, zinh ndaangc maaih mienh dorng jaa weic maaih lamh dorngx bangc, weic maaih lamh dorngx kaux, mbuo jomc kouv zinh nyaanh daaih mbuo mv haih yiem mv jiex. Mbuo mingh dorng jaa caux mv dauh m'jangc dorn, aeqv, ninh tengx jienv mbuo zornc zinh zornc nyaanh bieqc fai ninh maaih zinh nyaanh mbienc liuz aeqv, mbuo maaih fu'jueiv maaih hmuangv doic daaih haih yiem duqv jiex. Mbuo mingh bangc ninh weic jomc kouv. Mv baac taux mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo mv qiemx zuqc bangc yietc dauh mienh haih yiem duqv jiex. Mbuo dorng jaa nyei jauv ziouc mv longc jienv mi'aqv. Ih jaax hnoi hnangv nor, ih jaax hnoi dorng jaa nyei mienh zoqc. Ih jaax hnoi dorng jaa nyei mienh zoqc, caux doic juangc yiem benx gorngv-waac mienh gauh camv. Weic zuqc mbuo benx jienv gorngv-waac mienh nor, meih nyei zinh nyaanh naaic yie mv haih muoqv meih nyei. Aeqv, yie nyei zinh nyaanh meih yaac mv haih muoqv yie nyei. Aav dangh mbuo yiem horpc se yiem horpc, haaix zanc mbuo yiem mv horpc, meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei, aeqv, yie nyei nyaanh naaic meih mv haih zorqv dorh mingh, meih nyei nyaanh yie yaac mv haih zorqv njiec. Hnangv naaic mbuo buatc i hmuangv bieqc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv, funx zinh nyaanh maaih jaax-zinh nyei jauv, zungv haih caengx mbuo nyei jaa faaux fai haih caeqv mbuo nyei jaa njiec. Liuz aeqv, zinh nyaanh yaac fih hnangv nyei, yiem jiu-baang, yiem mbuo sienx fim gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Pou-tong gauh camv mienh maaih zinh maaih nyaanh nzoih, maaih zinh maaih nyaanh longx. Jiu-baang naaic leiz-baaix dorngh oix mingh mingh mv mingh baac, yie sienx Tin-Hungh daaih duqv njoux mi'aqv. Ging-Sou gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih yietc zungv nyei zuiz Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Yie nyei mbuox fiev jienv yiem guangc tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Hnangv naaic yie daic Tin-Hungh daaih zipv yie faaux tin-dorngh mi'aqv. Yie fungc zuqc hnyouv oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, zuqc hnyouv oix mingh bun ndau wuov jiu-baang gunv yie. Jiu-baang mingh zoux leiz-baaix ninh mbuo nyauv jienv heuc nyungc mv dungx zoux, nyungc mv dungx zoux, nyungc mv dungx zoux, laanh jienv, donv jienv, dangv jienv, ziex nyungc mv bun yie zoux. Hnangv naaiv ih zanc zinh nyaanh ndongc naaiv kouv, yie mv duqv mingh longc ei nyei hnyouv naaic zoux bun yie sienx Tin-Hungh ndortv buonv haic. Nyauv mbuo, guen mbuo taux ziex norm dorngx. Hnangv naaic zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv bun taux i hmuangv se oix zuqc maaih doix-dangc nyei bieqc hnyouv yiem zinh nyaanh, zornc bieqc longc cuotv siou liouh. Aeqv, i hmuangv bieqc hnyouv, domh mienh fu'jueiv bieqc hnyouv taux zinh nyaanh maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Aeqv, mv deix naaiv bun mbuo haih ndorqc, haih samx mangc wuov doix mienh haih mingh duqv ndongc haaix lauh ndaauv nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo mangc duqv mv norm qorng zeiv ziangx nyei, gauh ndo gauh camv naaic nor nziex mbuo mingh duqv laaih. Dongh yie gorngv taux mv deix buo nyungc jauv-louc naaiv, yie dorh mbuo daaih mangc deix taux ninh nyei qorng zeiv yiem naaiv. Tengx mbuo bieqc hnyouv taux zornc zinh nyaanh. Zornc zinh nyaanh nyei mv ndunh fai zornc zinh nyaanh nyei mv caax, zornc zinh nyaanh nyei mv norm nquaah, haih benx mbuo bietv daaih, haih benx mbuo mingh zornc daaih, se mbuo ganh mingh zoux gong, mingh bietv, mingh ndau wuov nyei cuotv hanc, cuotv qaqv duqv daaih, se mbuo zornc daaih. Mbuo ndau wuov nyei duqv bieqc nyei zinh nyaanh haih benx mbuo ndouv daaih. Mbuo duqv bieqc nyei zinh nyaanh haih benx nimc daaih, haih benx mingh luv daaih. Hnangv naaic duqv bieqc nyei naaic ninh maaih camv nyungc za'eix, maaih camv diuc jauv, bun mbuo nyei buoz haih duqv zipv nyaanh bieqc. benx bietv daaih fai, benx mbuo za'gengh zornc daaih fai, ndouv duqv daaih fai, nzauz duqv daaih fai, zuotc duqv daaih fai, nimc duqv daaih fai, nyaanh bieqc mbuo nyei buoz, ninh maaih camv nyungc za'eix, maaih camv diuc jauv bun nyaanh haih taux mbuo nyei buoz. Aa deix mbuo daaih ndo wuov nyei caeqv mangc muonc taux mv deix i buo kang. Naaiv se kungx gorngv deix qorng-zeiv hnangv. Da'nyeic kang se siou zinh nyaanh nyei jauv. Siou zinh nyaanh nyei jauv haaix dauh siou? Auv siou fai nqox siou, fai i dauh juangc jienv siou? Ih jaax hnoi mienh dorng jaa daaih zinh nyaanh nyei jauv ninh mbuo mv gapv. Maaih mienh camv nyei mv gapv zinh nyaanh. Auv siou auv ganh nyei, nqox siou nqox ganh nyei. Liuz aeqv, aengx maaih ndunh nyaanh benx domh zuangx nyei. Auv zorqv buonc dapv jienv naaiv, nqox zorqv buonc dapv jienv naaiv. Mv baac nqox maaih nqox nyei nyaanh lamz sou-gorn wuov bung siou, auv maaih auv nyei nyaanh lamz sou-gorn wuov bung siou. Aeqv, mbuo maaih ndunh benx domh zuangx nyei nyaanh, siou daaih benx domh zuangx longc fai longc weic hmuangv doic, longc weic fu'jueiv. Se gorngv mv ndunh nyaanh nzengc mingh nor, meih mv duqv daaih muoqv yie nyei, yie yaac mv muoqv meih nyei. Meih mv duqv daaih ciepv yie nyei, yie mv mingh ciepv meih nyei. Siou zinh nyaanh nyei jauv zungv oix zuqc doix-dangc, mv zeiz ndongc haaix yaac maaih la'nyauv ziangx. Siou zinh nyaanh nyei jauv yaac oix zuqc mangc gaax. Se gorngv nanv duqv zietc, meih nanv, nqox nanv duqv zietc fai auv nanv duqv zietc, fai i hmuangv nanv duqv zietc, mbuo nanv zinh nyaanh zietc nyei jauv ninh maaih haaix nyungc longx yiem naaiv? Maaih haaix nyungc longx yiem naaiv? Oix zuqc gorngv taux mv deix jauv. Aeqv, gorngv taux siou zinh nyaanh nyei bungx fong. O, naaiv yie mborqv dorngc mi'aqv, daaih zuqc zorc. Mv zeiz bungx fongc oc, daaih tov zuiz. Wuov norm wuov cor yiem fong wuov, zorqv guangc mingh naaic, ndo wuov fiev dorngc mingh. Bungx fong haic. Se gorngv mbuo bungx duqv fong haic nor, zinh nyaanh maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo zornc ndau ndongc haaix camv mbuo bungx duqv fong haic nor maaih haaix nyungc eix leiz? Zinh nyaanh siou weic haaix dauh? Siou weic haaix dauh? Meih zornc meih siou daaih camv gau, meih siou weic haaix dauh? Aa deix mbuo daaih juangc jienv mangc muonc taux naaic, maaih deix Meiv Guoqv nyei Janx ninh mbuo siou ninh mbuo nyei zinh nyaanh daaih, mv zeiz weic ninh mbuo nyei fu'jueiv. Maaih dauh baav Meiv Guoqv nyei Janx siou nyaanh camv gau, setv mueiz ninh mbuo fiev benx laengz ngaengc waac nyei sou, siou daaih weic bun ninh mbuo nyei juv. Aa deix mbuo daaih gorngv muonc taux naaic. Da'faam longc zinh nyaanh. Naaiv kungx mangc taux qorng-zeiv hnangv oc. Bieqc nor leiz-baaix mbuo daaih mangc muonc. Longc zinh nyaanh. Maaih deix benx hnangv yie gorngv, maiv gunv wuom-domh ndo. Hnangv mienh gorngv, ninh naaic gaengv hnangv gaengv nor mv hiuv duqv wuom-domh ndo. Haaix zanc oix biu njiec ndoqv, biu njiec wuom-domh, plomv dangh biu njiec ndiev mi'aqv. Gaengv, mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Weic zuqc ninh haih ziouh wuom, ninh wuom-domh ndo mv ndo naaic, mv gunv ninh, mv nyauv ninh. Ninh yiem mbienx, yiem gau mbienx kouv ninh oix biu njiec wuom-domh, ninh daaih biu njiec. Maaih mienh camv nyei benx gaengv maiv gunv wuom-domh ndo. Maaih mienh haih benx maiv hiuv hmei nzauv jaaix. Maaih mienh maaih caangh laangh caux maaih dingc hnyouv yiem longc zinh nyaanh nyei jauv. Maaih mienh maiv maaih caangh laangh, maiv maaih dingc hnyouv, oix longc hnangv haaix longc. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc deix qorng-zeiv yiem naaiv. Yie duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc mbuo longc buangv yietc norm ziangh hoc mi'aqv. Gauh lauh ndaauv naaiv, mienh muoz zungv kouv nyei, pou-tong mbuo njaaux mbuo hoqc nyei jauv nor mbuo mv mingh ndongc haaix lauh. Hnangv nor, laih aac, ndau wuov nyei, mbuo weic ziangh hoc nor mbuo dingh mbuo naaiv, liuz wuov bieqc nor leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv mbenc jienv ih muonz nyei hoc-dauh nyei Ging-Sou nyei waac aengx caux ziex nyungc nyei yietc nyeic eix leiz daaih njaaux taux mbuo, bun mbuo duqv hnamv taux, gorngv taux zinh nyaanh, Naaiv da'luoqc diuh liouh gorngv taux zinh nyaanh, zinh nyaanh nyei qaqv. Liuz lengc jeiv nyei a'jang fin-saeng duqv caax mingh taux zinh nyaanh guen taux mbuo nyei sienx fim. Zinh nyaanh bun mbuo longc gauh jienv mbuo nyei sienx fim. Hnangv a'jang mbuo duqv jiez gorn gorngv nor, hnangv a'jang Qiemx Bun Nutv duqv fiev daaih naaic gorngv, o, norm deic-bung Netherlands oc, ninh mbuo bangc nyei haaix nyungc? Ninh mbuo bangc nyei se zinh nyaanh. Ninh mbuo mv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo mv kaux Tin-Hungh, ninh mbuo kungx bangc zinh nyaanh, bun zinh nyaanh zoux hlo oc. Ninh mbuo mv qiemx zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mangc taux ih jaax hnoi maaih ziex norm guoqv, liemh Meiv Guoqv yaac fih hnangv, liemh ziex norm yiem Europe wuov bung oc, gorx kaeqv haiz gorngv yiem Europe wuov bung nor ziex norm jiu-baang zinh ndaangc maaih leiz-baaix dorngh hlo gorx liuz aqv. Mv baac ih jaax hnoi m'deix leiz-baaix dorngh daaih zoux haaix nyungc daaih benx poux, benx maaiz maaic nyei dorngx aqv, guon nzengc aqv. Naaiv deix leiz-baaix dorngh guon nzengc aqv. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv naaiv deix Europe mv bung nyei ziex norm guoqv ninh mbuo za'gengh guangc sienx fim. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei yietc nyeic se hnangv a'jang fin-saeng duqv doqc Ging-Sou nyei waac yiem da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang wuov gorngv taux oc, ninh mbuo mauv nyei se nyungc, mauv nyei se zinh zoih. Ninh mbuo kungx lorz zinh zoih, ninh mbuo maiv gunv haaix nyungc aqv. Da'faanh duqv zinh duqv nyaanh lorz nyei jauv oc, ninh mbuo mv gunv taux sienx fim aqv. Mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh bun naaiv norm eix leiz yietc nyeic donv taux mbuo. Ih zanc mbuo muangx nyei mv deix, mbuo yiem Asia fai yiem Meiv Guoqv, Faa^lang^setv, Canada, yiem haaix norm dorngx, dongh meih mbuo ih zanc lorz zinh nyaanh, mbuo bun zinh nyaanh longc jienv jiex ndaangc Tin-Hungh nyei fai? Maaih ziex dauh oc, ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh, mv gunv da'faanh duqv zinh nyaanh nor, ninh mbuo mv gunv gorngv dorngc leiz, dorngc hungh jaa leiz, dorngc Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo mv gunv aqv. Da'faanh duqv nyaanh. Naaiv mbuo mangc taux da'yietv kang se gorngv taux mbuo nyei longc zinh nyaanh caux sienx fim. Mbuo bun zinh nyaanh gauh longc jienv mbuo nyei sienx fim fai? Hnangv nor, gorx kaeqv hnangv nor yiem jienv naaic Finland, Netherlands buatc liuz yietc nyeic aengx jaa deix naaiv norm dorngx gaax. Zingh oc, ndau wuov Nam Guoqv nor zinh nyaanh camv nyei, mv baac lorz mv duqv ndau wuov mbuonv maaiz, maa maa ndau wuov. Mbuonv, mv duqv nyanc mbuonv. Nyanc mbuonv nqaai, maa maa, haih jangx oc laah, jangx hnangv duqv dorh daaih. Yaac lorz mv duqv fanh-ziu maaiz, gouv nyei lorqc, maaih nyanc maaih maaiz duqv, mbuo haih oix nyanc nyei deix, yaac tengx mbuo nyanc hnaangx kuv deix wuov, gengh lorz mv duqv oc. Gorngv taux zinh nyaanh jauv nor, naaiv deic-bung nor ninh mbuo zinh nyaanh jaaix lorqc naaic, za'gengh ninh mbuo ganh nyei, mv zeiz zinh nyaanh jaaix fai hnangv gorngv ga'naaiv jaaix, ga'naaiv za'gengh jaaix gorx. Yie geh ndau wuov ciex ndaauv oc, ciex ndaauv ciex douz wuov, i norm ziangh hoc hnangv, i norm ziangh hoc nyei dorngx hnangv, ndortv zuqc aav lamh taux 2000 nyaanh nyei, taux 2000 norm mbaatv nyei. O, za'gengh jaaix ninh mbuo nyaanh. Ninh mbuo naaic daaih gengh hnangv gorngv lorz zinh nyaanh, bangc zinh nyaanh nyei qaqv hnangv nyei aqv. Ninh mbuo zoux gorx saeng-eix naaiv, ndau wuov bun buatc ndau wuov hnangv gorngv meih lorz meih ganh nyei, yie lorz yie ganh nyei, meih biauv meih ganh, yie meih ganh nyei, yie ganh nyei, zungv daaih mingh, yie mingh gau ndau wuov haiz mingh saa dangh ndau wuov laangz bieqc ninh mbuo nyei laatc fai bieqc ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo guon jienv deix, ninh mbuo gorngv heuc meih nungx bieqc oc, daaih ninh mbuo zorqv janx-baeng daaih zorqv maah oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih ziux jienv nyei oc, mv buatc maaih ninh ziux jienv nyei naaic. Yie wuov ndeic lorqc, yie wuov ndau wuov ndau cuotv deix ndau wuov laangz ga'nyiec deix, deix deix mbuo yangh jauv la'haaix nyei. Ninh mbuo gorngv taux naaic, naaiv buatc ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv fai zoux bun mienh hnyouv hepc. A'jang fin-saeng gorngv, meih ganh siou meih ganh nyei, ganh siou ganh nyei, zuqc mv hnangv oix dorng jaa haaix caux haaix benx jaax doic hnangv, weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv la'haaix. Za'gengh hnangv naaiv nor, yie naaiv za'gengh hnangv naaiv nor, mv norm guoqv naaiv ninh mbuo mv dorng jaa. Dorng jaa yaac maaih nyei, ninh mbuo sienx Ziouv deix, mv zeiz ninh mbuo baeqc baeqc caux yiem hnangv. Baeqc baeqc caux yiem. Fin-saeng gorngv nor, yie buatc camv haic naaic, janx naaiv daaih naaic. Weic zuqc ndau wuov gapv jienv hnangv gorngv meih nyei nyaanh benx yie nyei nyaanh, yie nyei nyaanh benx meih nyei nyaanh la'haaix. Meih nyei ndau benx yie nyei ndau, yie nyei ndau benx meih ndau, meih biauv benx yie biauv la'haaix, ninh mbuo mv oix. Nor gorqv-mienh siou gorqv-mienh nyei. Haaix gorngv oix dorng jaa nor, dorng jaa nor caux jienv yiem hnangv nyei. Maaih ziex dauh, ndau wuov fin-saeng hiuv duqv camv nor, yie daaih taux naaiv yietv born caux janx gorngv waac, buatc janx nor yiem dangh bieqc hnyouv taux norm dorngx za'gengh buatc zien gorx. Zinh nyaanh nyei jauv caeqv mienh nyei hnyouv nyei. Maaih hnamv, za'gengh hnamv doic nor, za'gengh hnamv hnamv nyei nor, mv daaih mv hiuv duqv maaih nyei fai mv maaih nyei, za'gengh buatc zoqc nyei. buatc zoqc yiem gorqv kouv nyei lorqc. Ndo wuov, yie mv maaih deic-bung yaauc, yietc nyungc nor se yaac ndo wuov laah gorngv deix jatv waac bun meih ndo wuov. Zinh ndaangc mbuo gorngv Meiv Guoqv mienh siang mingh Meiv Guoqv mbuo lorz mv buatc mbuo hopv aqv. Yie daaih taux naaiv hnangv naaic nor lorz mv buatc mbuo hopv aqv. Bieqc naaiv kaeqv dorngx daaih, yie koi nzengc, ga'naaiv namx mv namx lorqc, nduov ga'naaiv namx mbuo zuqc deic-bung namx. Haaix ndau sau nyei gen naaiv lorz nzengc wuov, maiv wuom hopv, lorz duqv wuom hopv laaih naaiv. Yie njiec ga'ndiev mingh naaic janx, yie gorngv nyei qongx maiv wuom hopv, nyei qongx maiv wuom hopv. Ninh gorngv, meih mbuo maiv wuom hopv? Ninh gorngv, aengx maiv hiuv wuom hopv. Ninh gorngv, maiv bungx buoz dorngx maaih wuom nyei. Ninh gorngv, bungx buoz dorngx maiv wuom lorqc, maiv wuom hopv. Ninh dorh jienv yie faaux daaih. Naaiv ninh bieqc ndo wuov bungx buoz dorngx mingh, yietv ndo wuov mbuo koi wuom nzaaux buoz wuov norm dorngx, zanc zanc jienv naaic ninh za'naaic hopv naaic nyei. Ninh gorngv hopv naaiv oc. Yie wuov jaiv buoz dorngx wuov oc, horngc naamh wuov oc. Jaiv buoz dorngx norm ga'naaiv, norm qongx daaih maaih nduqc norm ga'naaiv dongh mbuo bungx wuom cuotv duqv hnangv. Cuotv liuz mbuo nzaaux sin wuov hnangv, daaih maaih nduqc norm nzaaux sin. Ninh gorngv hopv naaiv oc, hopv naaiv. Zoux mbuo yiem zingh, hopv deix wuom naaiv. Mbuo deic-bung hopv, weic zuqc naaiv deic-bung se nduqc gorngv wuom nzengc jiex mbuo yiem norm lungh ndiev naaiv zengc norm deic-bung naaiv nduqc gorngv. Nzengc nzengc daaih naaiv hopv aqv. Maiv nungx daaih wuom daaih maaic naaiv deic-bung ndortv. Hnangv zinh ndaangc haiz Zaeng gorngv mingh taux guoqv wuov, mbuo mienh muoz mingh taux Meiv Guoqv lorz mv buatc wuom hopv aqv. Gorngv liuz korv-lienh haic Meiv Guoqv mienh, ih hnoi gorngv liuz korv-lienh haic gorx-kaeqv nyei oc. Lorz duqv wuom hopv. Mv zeiz mingh ndamv ga'ndiev wuov mbuo bungx mbuo zueiz nor ongx haic. Mv zeiz, mv zeiz benx oc. Naaiv ziex nyungc zungv haih longc oc. Haih longc. Lorz haih longc. Se gorngv meih mv haih nor, meih dangh meih zoux ziangx meih gong guangc jienv naaic nor, meih lorz mv buatc zorngx ndaauv la'kuv. Nduqc dauh yiem zoux ziangx liuz maiv wuom nzaaux daaih heuc haaix dauh yaac maiv haih heuc, ziangh hnoi zueiz jienv naaic hmuangx nzorc. Mbuo jaa-sic muonc haic, jaa-sic camv haic, muonc haic naaiv, lorz mv buatc la'haaix, la'haaix zuqc koi ndaangc hnangv nor haaix nduov ba'laqc gunv duqv mbuo nyei biauv la'haaix dorngx haaix zoux duqv hnangv nor ba'laqc. Mbuo mv guenx naaic lorz mv buatc lorqc, lorz mv buatc. Mbienc nyei lorqc, nyungc-nyungc mbienc mv baac mbuo mv hiuv. Duqv jatv nyei. Ziouc bun nuqv jatv waac, ziouc bun nuqv haaix, nuqv jatv nyei oc. Nor mbuo laengz mingh ga'yaauc, laengz yiem Taiv deic, laengz yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem naaiv duqv, yiem naaiv Meiv Guoqv duqv, mbuo mingh Finland, Netherlands aqv. Mbuonx nqaai yaac maiv maaih maaic, nyanc gorngv mbuonx nqaai. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, laengz jeiv nyei oc, norm-norm ziangh hoc oix jiu tong diqv dienv caux mbuo oc, doqc dien mbuo, laengz zingh oc, Qongx Bung Nuqv, Dorc Liuz Laangv oc, Jenny, Ndau-Waa-Di oc, meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih duqv jiu tong buangh doic yiem naaiv liuz, maaih ziex dauh Janx-Zei mienh, Muic oc, Muic Seng oc, caux jienv naaiv ziex dauh oc, dongh duqv bieqc daaih oc, yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Kin Dangx fai oc, maaih ziex dauh Feix oc, Feix Seng oc, se jaux Manv Seng oc, Manv Seng se paaiv ninh duqv bieqc naaiv daaih muic, dauh dauh ziex dauh oc, laengz zingh meih mbuo dongh meih mbuo naaiv norm ziangh hoc dongh meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc fai nqa'haav meih mbuo aengx daaih nqaang daaih bungx mangc oc, haaix norm gunv meih mbuo yiem haaix norm guoqv. Laengz zingh tov duqv ganh ceix en ceix fuqv laeh. Ndaangc mbuo aengx oix dingh oc, laengz jeiv nyei jangx taux a'jang mbuo gorngv taux mbuo nyei naaiv norm hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. A'jang mbuo gorngv taux zinh nyaanh, zinh nyaanh nyei qaqv, nongc nyei zinh nyaanh nyei qaqv nongc mv horpc nor, zoux bun mbuo nyei sienx fim bungx ndortv. Mv baac a'jang fin-saeng aengx nzutv zunv daaih taux fatv deix mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux mbuo ih jaax hnoi hnangv nor mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz mbuo hnangv nor bun mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv doic hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, zinh nyaanh yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih ziex dauh hnamv daaih maaih ziex norm hmuangv doic nyei yietc nyeic eix leiz maiv hnangv orqc. Hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, nqox ganh maaih nqox nyei houx-mbuoqc, auv ganh maaih auv nyei houx-mbuoqc, zornc daaih haaix dauh zornc daaih ganh siou jienv fai, fai zornc daaih mbuo aengx zorqv deix daaih siou jienv mbu'ndongx fai. Mienh muoz, meih mbuo nyei nza'hmien buonc meih mbuo hnangv haaix nor, meih mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz meih mbuo zornc duqv nyaanh daaih, meih mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, meih mbuo hnangv haaix nor longc naaiv deix zinh nyaanh. Jiu tong bieqc deix duqv nyei oc, jiu tong bieqc deix duqv nyei. Liuz hnangv a'jang fin-saeng gorngv orqc, zinh nyaanh nyei mouz zeiv se hnangv nor, dongh mbuo maaih zinh nyaanh mbuo zornc bieqc nyei, mbuo hnangv nor yiem haaix bung zornc daaih, longc cuotv nyei, mbuo longc cuotv yiem haaix bung, liuz mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo oix zuqc hnangv haaix nor siou deix oc, siou liouh deix yiem naaiv weic mbuo nyei hmuangv doic oc. Maaih deix naaic ba'laqc njapv jiex ndaangc naaic siou nongc qaqv siou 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 jienv hnangv, mv kangv nongc cuotv oc. Mv gunv maaih nyaanh camv gormx mv baac mv lorz dongh mbuo qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv maaiz, dongh mbuo qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv nyei longx deix oc. Mv baac mbuo kungx hnangv nor njapv jiex ndaangc oc, zanv jiex ndaangc hoic zuqc mbuo hmuangv doic fai, fai maaih deix mbuo zornc duqv zoqc nyei mv baac longc cuotv mingh gauh camv, yaac naaiv yaac benx la'nyauv nyei jauv bun taux mbuo hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz zinh nyaanh nyei jauv-louc mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, mbuo zornc bieqc nyei oc, mbuo siou nyei, mbuo longc cuotv nyei, mbuo hnangv nor liuc leiz, naaiv yaac benx longc jienv haic nyei jauv dongh mbuo oix zuqc yiem hmuangv doic, mbuo oix zuqc jiu tong oc, hnamv daaih ziex norm biauv oc, zungv weic mv deix jauv maaih nzaeng da'hauv oc, ziex norm biauv, maaih yietc norm hmuangv doic, mv zeiz yietc norm hmuangv doic, zeiz nyei yietc norm hmuangv doic. Ga'kaav aac, haiz nyei. Haiz nyei lorqc, haiz nyei oc, haiz nyei, haiz longx nyei. Dingc dingc wuov nor, liuz lengc jeiv nyei maaih yietc norm hmuangv doic oc. Maaih yietc norm hmuangv doic, i norm hmuangv doic yie haiz fienx daaih zipv, zipv fienx daaih weic naaiv zinh nyaanh liuz zoux bun hmuangv doic ziouc caeqv nzaanx guangc doic. Norm hmuangv doic naaiv auv ba'laqc japv jiex ndaangc oc. Norm hmuangv doic auv ziouc la'laqc japv jiex ndaangc. Ninh mbuo zornc zinh zornc nyaanh daaih duqv bieqc daaih naaic camv nyei oc, camv nyei, maaih camv nyei. Nor duqv deix auv aqv, dorh daaih, dorh deix zorqv deix mingh bun auv nyei die maa longc naaic, mv benx haaix nyungc, duqv nyei oc. Nqox mv gorngv haaix nyungc, mv baac nqox aeqv, zorqv deix zinh nyaanh bun nqox nyei naaiv bung nyei die maa longc nor, mv duqv aqv. Auv daaih mv buangv hnyouv aqv, daaih benx hmien benx mueic nyei, nzaeng cuotv jaax daaih, maaih da'hauv jaax naaic, nqa'haav naaiv deix i hmuangv caeqv doic nyei, guangc doic nyei, weic zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo hnangv haaix nor liuc leiz yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnangv nor bun zinh nyaanh dorh mbuo nyei hmuangv doic liuz, ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv nyei, mv zeiz caeqv mbuo nyei hmuangv doic ga'kaeqv. Mv zeiz yietc doix hnangv, ziex doix oc, haiz nyei se ziex doix oc, dongh maaih naaiv deix la'nyauv cuotv daaih. Hnangv naaiv nor mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ni oc, tov tengx jienv mbuo oc, dongh mbuo nyei hmuangv doic mbuo oix zuqc hnangv nor mv bun zinh nyaanh nyei jauv daaih caeqv mbuo nyei hmuangv doic, mv baac bun zinh nyaanh hnangv nor longc zinh nyaanh hnangv nor bun zinh nyaanh nyei za'eix ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv jienv faaux hnamv daaih. Diex norm leiz-baaix fin-saeng aengx borqv jienv aengx gorngv porv mengh jienv mingh oc, bun mbuo aengx duqv jaa bieqc hnyouv jienv. Jiex daaih nziex mbuo haih longc dorngc hnamv dorngc fai bieqc hnyouv dorngc, mbuo aengx goiv yienc duqv nyei oc, aengx goiv yienc aengx ceix jienv mingh oc, ga'kaeqv. Deix nyei, nyei jauv naaic ninh za'gengh longc jienv zuqc hoqc hiuv, zuqc longc duqv norqc, longc duqv horpc. Se gorngv mbuo gunv zinh nyaanh, zinh nyaanh gunv mbuo. Liuz nor zinh nyaanh za'gengh haiz hnangv gorngv, hnangv laai gorngv nor lorqc, maaih ziex hmuangv doic za'gengh longc zinh nyaanh gunv ninh mbuo, zinh nyaanh caeqv ninh mbuo nyei hmuangv doic la'haaix. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv naaic za'gengh hnamv haic zinh nyaanh, hnamv haic zinh nyaanh, oix haic zinh nyaanh, kungx horpc zuqc siou jienv, siou jienv maiv longc, dauh baav za'gengh siou jienv maiv longc, za'gengh buatc kuv gorx. Yangh daaih nqa'haav ndau wuov mienh muoz hnangv dauh fin-saeng haih yaac daaih mbuo, haih mbuo daaih mbuo gorngv mbuo horpc zuqc siou, horpc zuqc longc zuqc haaix bung nyei jaax. Mv zeiz gorngv longc nzengc mv siou yietc deix, mv zeiz, siou mbu'ziex horpc la'haaix, longc mbu'ziex horpc la'haaix, longc duqv horpc la'haaix. Hnangv laai gorngv nor bun daaih hmuangv doic jauv naaic za'gengh longx gauh lorqc. Ndau wuov hmuangv doic die maa mbuo qiemx zuqc naaic, mbuo za'gengh zuqc tengx ninh mbuo. Mbuo gorngv njoux mienh nyei maengc gauh yaauc jiex, daaih siou jienv zinh nyaanh, nyaanh caux maengc naaic mbuo longc maengc mv zeiz longc zinh nyaanh nyei. Za'gengh buatc longx oc, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv nor mbuo za'gengh mbuo horpc zuqc tengx. Naaic mbuo maaih mbuo mienh muoz doic cien-ceqv longx nor, ninh mbuo yaac mv hnamv daaih ninh mbuo mv dauh ninh mbuo longc liuz ninh mbuo yaac la'kuqv mbuo fai mv hnamv mbuo fai mv jangx taux mbuo. Zinh nyaanh maaih cien daaih tengx mbuo ganh. Maiv dungx ba'laqc zoux hnyouv hepc cuotv mingh oc, weic lengc jeiv nyei mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, zoux auv nyei mienh yietc zeiz, zoux nqox nyei mienh, maiv dungx ba'laqc zoux hnyouv hepc fai njapv jiex ndaangc oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih hnyouv jangv oc, nziex taux liuz laengz zingh oc. Dorh liuz laangh gorngv, yie mbuo i hmuangv juangc jienv mbuoqc longx nyei oc. Gorqv-kaeqv zoux dorh liuz laangh nyei nyungc oc meih aac. Gorqv-kaeqv yietc zeiz fin-saeng. Dorh liuz laangh ninh gorngv yie mbuo i hmuangv juangc jienv mbuoqc longx naaic, nduov maaih norm mbuoqc naaiv, i dauh haaix nor baeng jienv daaih mingh lorz ga'naaiv dapv baeng nor, juangc jienv mbuoqc longx naaic, mv baeng, nduov juangc jienv nyaanh longc saah. Ei, gorqv-kaeqv meih gengh mingh gorngv Finland gengh wuov nangc nzang. Norm nziouv haic mv nangc nzang, fai juangc jienv norm gorx-loh. Nor gorqv-kaeqv taux mbuo gorngv jienv, laengz zingh oc, laengz zingh dorh Li Lakv oc, mbuo duqv nyaanh daaih i hmuangv nyei juangc jienv oc, juangc jienv longx, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv ziouc aengx caux jienv oc. Naaiv maaih ziex dauh, dauh janx-zei mienh muoz gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun aengx caux jienv 全部 gorngv deix nyei oc, ziex dauh mbuo buatc norm ziex norm hmuangv doic oc, ninh gengh bun nqoi zinh nyaanh longc oc. Hnangv naaic yie gunv yie nyei, meih gunv meih nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Hnangv naaic nor hnamv daaih gorqv-kaeqv yaac zuqc gaanv jienv mbenc jienv mingh caangh laangh gong aqv. Hnangv naaic nor se mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem gorn taux setv mueiz. Liuz nqa'haav mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv mangc Iu-Mienh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. A'hneiv haic dongh mbuo duqv buangh doic liuz dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv mv deix oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dorh mingh longc oc, ceix mbuo hmuangv doic. Mv zeiz weic haaix dauh oc, weic mbuo ganh nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yiem nqa'haav laai oc, mbuo daux gaux oc. Nor ih hnoi oc, yie dorh mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh meih bun yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh bun nyei sin fin-saeng dongh maaih hnyouv lengc jeiv nyei fin-saeng yaac duqv hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei jauv, duqv guen hnyouv taux hmuangv doic nyei jauv, yaac hietv hnyouv taux yie mbuo Iu-Mienh hmuangv doic nyei jauv. Fin-saeng ziouc daaih bun qangx, bun ziangh hoc, bun qaqv, bun zinh nyaanh njiec taux yie mbuo Iu-Mienh nyei hmuangv doic yiem naaiv lungh ndiev duqv zipv naaiv deix nyei en, naaiv deix nyei fuqv yiem fin-saeng mbuo hmuangv doic daaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng, dongh fin-saeng njiec qangx, njiec qaqv, njiec ziangh hoc nyei, se fin-saeng ganh gengh hnamv haic yie mbuo. Fin-saeng mv duqv zinh mv duqv nyaanh, mv baac fin-saeng ganh bun qangx yie mbuo. Tov ninh ganh tengx ceix en ceix fuqv nzuonx bun fin-saeng camv-camv nyei, liuz bun yie mbuo duqv muangx deix, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv deix yie mbuo bieqc daaih muangx. Se gorngv yie mbuo oix bun yie mbuo hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, yie mbuo oix zuqc dorh naaiv deix yietc zungv Ging-Sou nyei waac fai ziex nyungc nyei yietc nyeic eix leiz nyungc zeiv daaih goiv yienc fai tengx yie mbuo hmuangv doic. Tov meih ganh tengx jienv oc, tengx jienv yie mbuo dauh dauh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh duqv bieqc daaih mv gunv yiem naaiv norm qangx fai nqa'haav aengx duqv nzuonx daaih mangc. Tov ninh ganh yaac ceix en ceix fuqv bun dauh dauh duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Aengx bun mbuo duqv baengh orn nyei nzuonx daaih buangh doic. Yaac tov ninh ganh korv-lienh gorqv-kaeqv hopv wuom yaac lorz mv buatc wuom hopv, oix nyanc mbuonv yaac lorz mv duqv mbuonx nqaai nyanc. Tov ninh ganh bun gorqv-kaeqv jiex mingh jiex daaih yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix i ziex hnoi, yiem naaiv Finland aengx baengh orn nyei caangh laangh gong. Tov ninh ganh tipv en tipv qaqv bun gorqv-kaeqv oc, aengx baengh orn nyei caangh laangh gong, aengx baengh orn nyei duqv nzuonx taux Taiv deic. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laaih oc laaih. Nor se baengh orn nyei. Tin nor leiz-baaix buangh doic nor yiem Seattle nor duqv nyanc mbuonx nqaai lorqc. Lorz duqv wuom oc. Nor se laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv dongh mbuo yietc zungv nyei mienh muoz doic yiem naaiv. Laengz zingh. Bye bye. Baengh orn nyei oc, bye bye. Baengh orn nyei oc.